Hello, nan dam cio hna maw? Tuzan August thla ni 23 Rungtlang au thawng in vawlei kili a ṭhumi Lai miphun Chin miphun lunglawm tein kan rak i don ṭhan hna. I tuzan cu zan dang nakin a vun sunglawi khunnak a ruang cu Global Cinkhua silole phundang van chim ahcun Hakha peng Cinkhua hrinsor aiawh in ahhin kan pale pathum nih rak kan ṭhutpi i hihi Cinkhua hrinsor aiawh in rak ṭhum in si. Hi kan pale pathum zong nan cung kan i lawm i an sining kan nih kan rak chim lai lo i anmah lei ah caan pek a si te ko lai caah anmah nih a ṭha nan ti ning khan theihternak maw pehtlaihnak maw tete kha an rak tuah te lai. I a bik in a liam ciami zong ah kan rak chim lengmang mi cu Rungtlang au thawng nih tlang kan au paoh ah Halkha Halkha peng tiah kan rak chim lengmang mi a ruang cu tuzan zong ah kan van nolh ṭhan lai. CDF Hakha North America Sport Team cu CDF Hakha peng vialte i aa funtommi phu pakhat a si i cu ruangah kan fa kan nau le hna cu CDF Hakha an si ruangah CDF Hakha ti kan ti lengmang mi si. Kan ruahnak a bit ruangah si hrimhrim lo. Thantlang lei kong, Thantlang peng, Falam lei ti pawl kan chim lonak a ruang cu kannih nih kan pehtlaih khawhmi si lo ruangah kanmah le kan lohma te tu kha kan rak chimmi si ti zong kha zan ah a rak kan zohmi hna nan zate nih na rak kan theihnak lai kha kan van in sawm hna. Cunin ka hin screen cungah na rak kan hmuhmi ah hin nan theih bal lomi Rungtla au thawng zong a ṭhu bal lomi tampi an rak um lai. Tuan deuh ah ka bia hramthawk ah ka chim cang bantuk khan anmah tein theihternak an rak tuah te lai. Cu lawng si loin ka hin lawmhnak chim lo awk a ṭha lomi ka hin biakku cungah lawmhnak bia kan chim ṭhan. I tluk na caan naa tet khawt lio te ah naa menh lo lio pi zongah Rungtlang au thawng Hakha cu ka chuahkehnak pe si ve cu tiin thlakhat ah zarh hnih te caan vui hnih na kan pekmi hi a sunglawi tuk. Tuzaan ah na kan telpi ca kan i lawm. Bawipa nih ram le miphun caah in hmang chin ko seh ti zong kha Rungtlang au thawng in kan thlacamnak a si. Cu lawng si loin tuzaan caan ah bia nuamnuam kan i ruah hna lai. Ka hin Reverend Dr. Hram Bik Lian, ka hin Pu Tin Cung, Pu Ceu Lin Chum tuan deuh ka chim bantukin Cinkhua hrinsor aiawh in rak thum in si bantukin bia nuamnuam kan i ruah hna lai. Na kan zoh lawng si loin like and share zong rak kan tuah piak u. Kan chim lengmang mi cu like and share kan tuahmi hi kanmah nih tangka ngah duh ruah si loin bia ṭha ṭha bia sunglawi theih awk theih ṭha simi vialte hi nangmah lawng keimah lawng nih theih awk a si lo caah kan hawile sinah pakhat le pakhat share nak in tam deuh hi bia hi thei cio hna seh hngal cio hna seh ti kha kan i timhmi si caah like and share kha zan fatin kan rak a chimnak si. View ruangah phei tam deuh kan ngah ruangah khan kan nih tangka ngah phun in kan tuahmi si lo ti zong kha vun chim chih kan duh. Cun ka hin keimah ka rian ṭuanṭi hawi pukep zong zan tin te bau lo tein rungtlang ṭhim a si bantukin rak i tel kan i lawm taktak a si. A bikin vun chim kan duhmi cu tuzan ah Cinkhua hrinsor i ṭhutzan a si caah Cinkhua hrinsor chungin ramthumnak, ramchung ramleng internet line ummi paoh nih rak kan zoh u. Zoh lawng si loin kan bia an bia chimmi ṭha tein rak kan ngaihpiak u. Comment rak kan pe u. Biahalnak rak kan tuah u. Cu lawng hlah. Cinkhua hrinsor na si ahcun midang nak zong in tuzan ah na kut tam deuh na rak samh ding si. Cun kut samh kan ti tikah Cinkhua hrinsor lawng ma si bak hlah. Hakha fa, Hakha peng a simi vialte nih kan kut kan rak samh ding kha kan rian si. Nangmah nih na samh lo, keimah nih ka samh lo, kanmah nih kan dirkam lo le tha kan pek hna lo ahcun hi dothlennak hin nunnak a pekmi hi a phichuak hmuh ding um te lai lo. Cu ruangah atu tiang Bawipa nih a kan umpi, kan ralkap hna zong nih an nunnak pakhat te an ngeihmi siang taktak in an pekchan lio ah nangmah keimah nih zoh sawhsawh, ngaih sawhsawh, ngaih nuam phun in zoh lo ding zong khan tuzan ah zaangfahnak he kan in van in nawl duh hna si. Siseh, intro tam tuk sual ahcun caan tam tuk ka lak sual lai caah khan ka hin kan nau simi Pu Ceu, Pu Ceu Ling Chum sinah khan caan ka vun pek lai i amah nih a ṭha ti ningin theihternak maw amah nih caan vun hmannak si lai. Siseh kha Pu Ceu kha kan vun sawm. Siseh Pu Hmung, ka lawm. Atu zan caan bantukin zan sunglawi zan caan hna ah kannih GCF Cinkhua hrinsor tufa zong Rungtlang Au Thawng Hakha peng CDF Buantual cungah biachimnak caanṭha na kan pek ve caah rianṭuantu kan u le kan pale vialte nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei ti kha biahmaiṭhi te vun chim ta ka vun duh. A pakhatnak ah tuhnu hmailei zong ah naihniam tein le dawhria tein kalṭi lengmang kan hauh lai caah pakhat le pakhat i kawh-auhnak fawi deuhnak ding caah zan caan i Rungtlang Authawng CDF Buantul cungah a rak ṭhumi hna GCF Cinkhua min chungin theihternak keimah nih ka vun tuah ta lai. A pakhatnak ah Reverend Dr. Hram Bik Lian, annih hi Global Cinkhua Fellowship ah President one in khualeram miphun a kan dirkamhtu kan pasalṭha a si. Annih hi mino te a si. Biachim holh rel lei ah siseh, fimthiamnak lei ah siseh, kannih Cinkhua hrinsormi hna nih kan i bochan taktakmi le kan i zohthla taktakmi a si. Tuhlan zongah Vaurawng Medical Team ah nan rak hmuh pah lengmang lai tiah zumhnak ka ngei i khuami hna nih kan i zohthla tukmi a si. Caan caan ah a caan sunglawi a rak kan pek khawh caah khuami aiawh zong in a cungah kan i lawm tuk ti kha vun chim ka vun duh. A pahnihnak ah Pu Tin Cung, ani Pu Tin Cung zong hi mino te a si. Kawlram miphun caah kan i bochan taktakmi a si. Annih hi holh lei, ca lei in kan i bochan ngaingaimi a si. Kanmah Cinkhua hrinsor tufa ca lawng lo, Australia ram i a ummi Lai miphunpi caah holh leh lei in kan i bochan taktakmi a si. Tuzan caan ah caan sunglawi a rak kan pek khawh caah kan i lawm tuk. Cu pinah CDF KKG lei zong ah khin secretary rian in ṭuanvo a ṭuan lio a si rua tiah ka ruah i kaa palh lo si cun caan caan bantuk ah kan telpi khawhmi cungah hin kan lung aa lawm tuk ti zong kha khuami aiawh in vun chim ka vun duh. A pathumnak ah keimah ka min cu Pu Ceu Ling Chum ka si. Sorry, Pu Tin Cung kha Secretary 2 in Global Cinkhua Fellowship ah rian khualaram a kan dirkamhtu a si timi te kha ka vun bet ta duh. Cun keimah ka min cu Pu Ceu Ling Chum ka si. USA Cinkhua Fellowship ah chairman rian a ṭuan liomi ka si timi te kha hmasabik te ah theihternak vun tuah ta ka vun duh. Caan caan ah hin challenge bantuk in le cah kan duhmi hna cu Hakha peng CDF caah siseh kan khualipi kilkamhnak ding caah hin na pek na kal lai maw na thlah lai timi in tawite biachimnak ka vun ngei te lai. Cu hlan te ahcun tuzan caan ah hin Australia lei in siseh vawleicung hmun zakip i Cinkhua hrinsor tufa vialte hna nih phaisa thazaang in chawva in Hakha peng CDF hi nan rak dirkamh i a luancia zong ah dollar 7,000 Cinkhua min tein Hakha peng CDF dirkamhnak ding caah thazaang kan rak chuah i atu zan caan zong ah hin thazaang tampi kan rak chuah rih ko lai. Cun Global Cinkhua Fellowship GCF mi lawng si loin kadang hmun dang i ummi Hakha peng, Hakha le a peng ram chungmi vialte zong nih tuzan caan hin nan kut rak samh rih ding in sawm kan duh hna. Nihin ni ah kan khualipi Hakha chanhchuahnak ding ca le vennak ding caah hin na kal lai maw na thlah lai? Na kal ding a si ahcun CDF maw CNA ah kal law na thlah ding a si ahcun tuzan caan ah hin phaisa thazaang in rak chuah tiah Hakha peng CDF buantual cung in sawm kan duh hna. Nihin ni ah kan khualipi Hakha cu tuzan caan i bia a rak ngaitu vialte le a rak theitu vialte Hakha inntung a derh lomi kan um tuk lai ka zum lo. Cucaah na inntung kha him tein um na duh maw? Za a lenmi khuapi ah chiah na duh maw? Za a lenmi khua ah chiah na duh a si si ahcun atu zan caan te hrimhrim ah hin na ngaihchiah suingun chawva in rak i tel ding in hi hmun te hin sawm kan duh hna. Cu lawng hlah, Hakha inntung a dirhmi kan si lo zongah Hakha kan khualipi cu chiti cite kan cawknak, fenh-eih hnipuan kan zalhnak, nichiar te kan luh kan chuahnak a si caah Caan caan ah hin na ngaihchiah suingun chawva in na dirkamh lo si cun kan kan Halkha khualipi caah hin tuzaan caan ah na kut na samh lo le na pek lo a si cun kan Halkha khualipi hi a ngaihchia tuk sual lai lo maw? Cucaah tuzaan caan ah hin sawm kan duhmi hna cu kan Halkha khualipi himnak ding ca le vennak ding caah hin Na kal ding a si ahcun CNF, CNA le CDF ah kal law na pek ding a si ahcun tuzaan caan hin na ngaihchiah suingun chawva in rak pe cang tiah a dotkhatnak ah chim bu in ka bia ka donghter. Tampi ka lawm. Lawm. Ka hin Pu Ceu, Pu Ceu Ling Chum na biachim a ṭha. Kan i lawm. Mino te na si. Ram le miphun caah atu nakin caan tampi caan chuah kho ding na si. Bawipa zong nih damnak in pe seh. Ram le miphun caah in hmang chin seh ti kha rungtlang au thawng kan thlacamnak si. Zeipaoh siseh law mipi nih kan i ngaih cio lai. Cun kanmah rungtlang team zong nih hin a caan hlat deuh tete in a si tikah hin biakku hi kan ngai tawn i amah lawng si loin a aw le a hla hi kan ngai bakmi si i tuzan mipi hna caah kan ralkap hna caah naa rak i kenmi fungkhatnak sa dingin biakku kha kan vun in sawm i ka hin kan chim cang bantuk khan Cinkhua hrinsor in kan pale an si. Anmah sin ah tah biachim ding na ngei maw? Na ngaih si le biachimnak caan zong kha pe kho ding khan caan kan vun pek kha biakku nangmah. Hello, siseh kai lawm. Tuzing zongah ka zawn hin Global Cinkhua hna hi kan rungtlang au thong ah kan van ṭhu ṭi ko le keimah zong kai lawm tuk timi te kha hmaisa van chim ta ka duh. Le biachim ding cu ka van nei lem lo. Hla tu ka van sa colh ko la ma u thu cu ka thaw ka rumro si la holh hmanh hi ka van holh si hrai rih lo le lasak van har pa le zei si po pakhat le pakhat i theithiam ko ne hna usih law timi zong kha biahmai ṭhi ka van i chim ta duh. Zan mang tiang ka ngai timi hla kha salai. Nitin zantin lungsi vangin ni le thla kan rel ramdang hram le Lai lungrawn ngai fah hringhran cu lungkil thli ten ka nawl zawn ah mitthli dai rial ti bang zur kial mai semnak Lairam ngai in maw Lairam kan ram te ka ngai Luai kung ṭha le par dawh phun an tling zilthli nem te rung hrang siarmar law hitin vung chim u kan ram te kha ramdang a um lai mi zan mang tiang an in ngai vung ti mu ram nuam ram rum ah leng hman ning kan semnak kan lai ram hlei ah cun lawmhnak nuamhnak a um kho lo sifak santlai lo kan ram te nai dawh khun ko maw kan Lairam iang hlei par tin porhaw maw Lairam kan ram te ka ngai hluai kung ṭha le par dawh phun an tling zilthli nem te rung hrang siarmar law hitin. ram te kha ramdang a um Laimi nih zan mang tiang an in ngai vung ti mu. Ni le thla aw liam zawk zawk law lawmhnak ni ceu dawh tlang cang ko seh tiin ramkip in kan hram e kan biak cung Pathian lairel law thluachuah van ni tlung seh kan ram ah ramdang van ngai loin maw Lairam kan ram te ka ngai hluai kung ṭha le par dawh phun an tling zilthli nem te rung hrang sialmal law hitin vung chim mu kan ram te kha ramdang a um Laimi nih zan mang tiang an in ngai vung ti mu. Ram nuam ram rum ah leng hmanh ning kan semnak kan ram lei ah hin cun lawmhnak nuamhnak a um kho lo sifak santlai lo kan ram te nai dawh khun ko maw kan Lairam iang hlei par tin bor ho maw Lairam kan ram te ka ngai hluai kung ṭha le par dawh phun an tling zilthli nem te rung hrang sialmal law hitin vung chim mu kan ram te kha ramdang a um Laimi nih zan mang tiang an in ngai vung ti mu. Hello. Ne lawm tuk. Na thawh ka si ca si na thawh tlai deuh hna sa cun celh bak si lai lo. I na hla sak mi ṭha, a biafang zong ṭha. I nangmah hmai ah chim zong si ko selaw Rungtlang au thawng hi cu nangmah le farfar nih na kan cawisan bak. Kanmah hna zong kan hninghno dih. Kanmah hna zong kan lungthin aa vun i hlarhlau i kan i lawm taktak si. Bawipa nih damnak in pe ko seh. Ti kha biakku kha kan thlacamnak si kan i lawm. Zeipaoh siseh tuzan ah zalong tein bia kan chim hna lai, nuam tein bia kan chim hna lai. Kan thilri kan i reng lai lo te. Kahin kan pale thadam tein bia ruahṭi khawh kan i zuam hna lai. Caan zoh si lai lo. Ni caan tampi kan ngei. Kanmah le kan si khawh tawk te khan tuzan ah biachim ding ṭhaṭha kan ngeih lai kan ti bantukin ka hin Australia lei in kan pa simi Pu Cung khan vun sawm hmasa lai i tuzan ah ka hin USA chairman nih president nih zeimawzat a chim cang ko na tein a tling dih lem lai lo. Nangmah i theihternak zong kha vun i tuah lo. Cucu hnu cun nangmah nih tuzan ah khuami hrinsor hna caah maw, culawng silong kan ralkap hna caah maw, siloin dothlennak caah maw, zei bantuk biaṭha bianuam dah na rak kan phorh khate kha peh ve ding khan kutbeng bun vun sawm tawn hau si maw? Kutbeng bun vun sawm la ka cung kha siseh nangmah. He sile kai lawm. Cun atu bantuk i caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian min hmasabik ah thangṭhat um seh law. Cun ei ah hi bantukin caan a kan serpiaktu kannih khua zong Rungtlang au thawng ah hin ya Rungtlang laknak ding caah caan hmang kho ve dingin caan a kan serpiaktu ṭuanvo ngeitu nan dihlak cungah kan i lawm ti kha ka hin pahnihnak ka vun chim ka duh. Siseh, ya khan kei hi A ka Australia nih hin cun an ka theih pah dih lai tiah ka ruah. Ka min cu Pu Tin Cung ti a si. Cun ka ka hi fa pali ka ngei. Ka fa upa biak hi Ngun Chin Par a si i Chin Chin Pa tiah auh ka si. I atu hi i lei khin kanmah Cinkhua lei cun Global Cinkhua ah hin secretary pahnihnak ka ṭuan lio a si i cu secretary ṭhu sinak in atu Rungtlang aunak ah hin kai rak tel khawh ve hi a si. Cun kan Pu Ceu Ling nih a vun chim cang bantuk hin i kei hi Kawl kan ngakchiat deuh lio in hantau di ai ṭhialmi kan si. Cun hanta Kawl lei i ummi kan si ban ve bantukin hi kan rian a si ve hi ta dothlennak ah hin aho hlei rinh ding kan sin lo kanmah kan si khawh tawk cio in kan ṭuan ding a si lo maw tiah KKG ah KKG zong ah khan rian a ṭuan ve mi ka si. Australia KKG ah hin secretary a ṭuan piak liomi hna ka si timi kha keimah kong a tawinak tein a vun chim ka duh kai lawm. Asile atu nihin ah kei hika hin tlawmpal te kan zaten forhfialnak vun chim ding in kai vun timhmi cu Congia kan rak timi an rak langhtermi the final battle timi khi te Nohsung ṭaihpuai timi te kha a tawinak tein vun chim khawh kai zuam ve lai. Kei hi ka biachim a nuar, biachim ka thiam lo. Cucaah cun ila nan rak ngaih tik zong ah khan duhsah tein nan rak ngaih nak ding ca zong kha kan sawm chih hna timi zong kha hmasa bik ah vun chim ka duh. Ka si le kan biatlangpi ah vun kal usih law. Ya hin nihin ah hin miphun le ram caah kan luat khawh hanak ding caah tiin nunnak thap in rian tilai a ṭuanmi hna, nunnak a pe cangmi hna nan zate upatnak kan in pek hna ti kha hika in hmasabik ah vun chim ka duh i cucun nunnak thap in a ṭuan cuahmahmi kan ralkap hna zong Bawipa nih himnak in pe hna seh law Bawipa nih in veng hna seh law teinak nganpi in pe ko hna seh ti hi kan thlacamnak a si timi kha kan bia vun bia vun thok ka duh. Si ahcun kan tlangtar ah khan kan i kan kal lai i Congia kan rak telh cang bantuk khan the final battles ti a si. The final battle timi cu timhtuahnak pakhat khat uh, vun ngaih lengmang i vun kal lengmang vun tuah lengmang i a donghnak i a theipar kan zun cang lai ti uh, vun a theipar zun caan khi a theipar zun caan khi si cang. Cun thil kan cin tikah he kan cin i kan tuh i a theipar kan zun cang lai kan ti khi ma khi uh, thlaikho cun a donghnak si. Cu ve bantukin atu tan ah hin the final battle tiah kan ti tikah kum thum nak tam deuh kha he tiah mipi nih kan rak i zuam i i Kawlram mipi i tam deuh nih kan rak i zuam i cu chung cun kan nih an ti lai Laimi zong i tuzan cu Rungtlang au i Rungtlang tlang aunak a si bantukin kan nih Halkha zong kan Halkha khi lak dingin kan rak i timhtuah i he tiah thazaang kan rak chuah i cucun atu hi cu khah a za cang. Hi cu hi vialte hi kan i timhtuah cang i kan lak cang lai. Rungtlang hi kan kut ah kan chiah cang lai ti a donghnak i timhtuah khi si. Cucaah cun hi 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 the final battle ti a si bantukin hi a donghnak si cang seh. Hi hnu ah um ti hlah seh. Hin kan dih tak cang lai, kan dongh tak cang lai. A theipar kan zun lai i a theipar tu kha nuam te kan ei cang lai ti kha kan i tinh ciomi cu te lai kan rak i timh ciomi chung khan atu i kan te lai kan vun phanhmi kha si. Cucun ia hin Cucu kum thum chung kha he tiah kan rak tuah i cu kan tuahmi cu atu ah hin a theipa kan zun cang lai kan ti tikah Hihi a fawi maw ti tikah a fawi hrimhrim lo. Zalonnak le luatnak hi a man a fak taktakmi a si. Hi atu zong ah hin nunnak tampi kan pek cang i hi hnu zong ah hin nunnak kan pek rih lai. Ngaihchiah uh, ngaihchiah thilri tampi kan pek rih lai. A cheu nih an bu an pek rih lai. Cucu uh, heh tiah kan zate kan ṭanṭi i cun a tam deuh a phaisa tam deuh kan thawh khawh i cun tam deuh i kan i timhtuah khawh a si ah khan cun nunnak a liammi a tlawm deuh lai i cucun kan ngaihchiah thilri a rawkmi zong a tlawm deuh lai i bo a pemi zong tlawm deuh lai timi kha kan zate kan i ruah cia dihmi si lai tiah ka ruah. Cun Hakha hi kanmah kan Chin pine i Myuhdaw a si ve bantukin Halkha hi lak hi a har biak lai timi hi rak i ruah ciomi zong a si ve lai tiah ka ruah. Cucaah cun Halkha laknak ding caah hin kan thazaang a dihlak kan chuah a hau cang ti hi kan kan ti lai kan i ruah ciomi zong a si lai tiah ka ruah. Cun hi lak khawhnak ding ah hin he tiah rak cawlcangh le rak he tiah a herhmi tete rak tuah len rak i timhtuahnak kha a tampi kha a um cang. Asinatein cucu a za lo. Hi nihin ah hin Halkha a ummi ralhrang hna khi kan zoh tikah an dirhmun a fek ti lo. Cucu heh tiah zan ti lai heh tiah ke a phunphun in rak ṭhuat le a phunphun in he tiah ti lengmang kan Laitlang chungah khan he tiah te he kan ngiar lengmang hna i atu zongah he tiah Thlantlang ah he tiah kahnak an tuah cuahmah. He Thlantlang zongah khan i kan theih bantukin ai hliammi zong kan tampi nunnak a pemi zong kan tampi. I cucu i heh tiah ke ṭhuat cuahmah a si. Cun kan ṭhuat cuahmah tikah kan tei cuahmah ko. Asinatein kan thlu kho maw ti tikah khan kan thlu kho rih lo. I cu ah i kan ṭhuat cuahmah ve bantukin an ke a fek ti lo. Atu khi Halkha ummi zong, Thantlang ummi zong khi anmah ke anmah lila zong nih khan e a hi hi cu te lai ke an kan tuk te tikah cun kan sung te ko lai timi kha an i ruah cia ve cang ko lai tiah kan ruah. Asinatein anmah duh in zeitik hmanh ah an i ngol ve lai lo. Kanmah nih khan va ṭhuat an hau. Cu cu chungah cun kanmah nih he tiah kan si khawh chungin kan khuapi a si ve bantukin kan khuapi lak hnanak ding caah cun kan thazaang dihlak hi kan chuah i cun atu hi an thazaang an ngei ti lo tiah kan ti. Natein a cozah pakhat pi nih dirhmi a si ve bantukin kanmah nak cun an hriamnam a ṭha deuh. Kanmah nak cun a mingnak khan hmuh zong kha a tam deuh men lai. I cucaah cun ya fakpi in kan i kan i timhtuah i cun kan zate in hihi thazaang kan chuah i kan zate kan ngaihmi kan thazaang dihlak kha kan chuah i kan nam kha a herh bakmi kha a herh hrimhrim mi kha a si timi kha kan pakhatnak ah vun langhter ka duh i cun a pahnihnak ah vun langhter ka duhmi cu e tuan deuh ka chim bantuk khan chawva tam deuh kan hman khawh a si ahcun kan nunnak a liammi a tlawm deuh lai. Cun ngaihchiah chawva tam deuh kan hman khawh a si ahcun kan kan thilri, kan inn kan lo kan ven khawh deuh lai. I cucaah cun atu ah hin a donghnak ṭaihpuai tiah kan ti bantukin khi nunnak tlawm bik a liam hanak ding caah khan kan thazaang kha a dihlak kha kan chuah a hau. Cun kan inn kan lo fakpi in tila a tlawm deuh a rawh hanak ding caah kan ven khawh a deuh hanak ding caah khan kan thazaang kha tam deuh a chuah a hau. Zei ruang ti ahcun ya hin Kannih nih lei nih khan kuan tam deuh kan hman khawh paoh ah bom tam deuh kan hman khawh paoh ah te thilri tam deuh kan hman khawh paoh ah ya teinak tuan deuh ah kan hmu lai. Teinak tuan deuh ah kan hmuh paoh ah khan cun ka a rak ralmi pekmi sunghmi ya a tlawm deuh lai. Cu nak ding ah cun thazaang kan zaten kan thazaang kan chuah a hau. Kan za tein chawva ti ti lai kan pek kan pek cio a hau. Cu thawva kan pek cio lo a si ahcun nihin ni the final battle kan timi hna hi a tlam a tling lo kho men. Zeicah tiah hi final battle tuahnak ding ah hin i Kan theih bantukin raldohnak cu a man a fak tuk. A pakhatnak minung nunnak in uh, cawkmi a si. Cun okay, inn le lo tampi a rawk kho. Cun cucaah cun ya kha bantuk i ya uh, phaisa tam deuh i in ti lai kan pek i caan a caan a hmaan tein zeipaoh te kha timhlamhnak kha ngeih dih kha a hau. Zian le kuan lawng a herhmi a si lo. Tlunkalnak ding ca ai khawng ai hliammi caah khan thlopnak le uh, ti emergency first aid tiang zong kha a za tein a herh dih. Cu vialte kha timhlamhnak kha um lo a si ah khan cun raldohnak ca timhlamhnak kha rungtlangpi laknak ding ca timhlamhnak kha um kho men hnga lo. Cucaah cun zian le kuan zalak in kan ngaih a hau. Cun e, ai khawng ai hliammi zohkhenhnak ca zalak kan ngaih a hau. Eidin zalak kan ngaih a hau. A herhmi vialte zalak in kan i tuah kho dih cang lai ti hnu lawngah hin hihi the finals battle timi kannih kan i tinhmi kha hi kum ya ṭawlhanji ca kan i tinhmi a par kan zun cang lai. Hi a theipar einak ding ca hi kan tuah cang lai kan timi kha kan tlam kan tlamtlinh kho men hnga lo. Cu tuahnak ding caan phaisa a herhmi si. Cucaah cun kan za tein um, kan za tein kan atu tan ah hin kan ngaihchiah kan chawva hrimhrim hi uh, kan rak thawh i hihi a tlam a tlin khawhnak hnga ding caah hin ziah kai kai tel lo ahcun a tlam a tling kho lai lo timi ruahnak he i lungput he i rak zuang cio u. Cun hihi uh, Rungtlang khi kanmah kan Chin pyine a si bantukin Chin pyine chung i ummi paoh hi kan rian dih a si. Cucaah cun Chin pyine chung i ummi paoh uh, zei bantuk mi kan si ah i kan rian a si timi kha eh, thei in ya rak zuang cio hna usih. Cun a hleice in kannih kan uh, Halkha myone i ummi hi inntek kan si bantukin a hlei in rian kan i khinh dingmi tete zong an um. A hlei in kan tuah a haumi tete a um. Cu a hlei in kan tuah a haumi tete cu zeidah an si ti ahcun um, ya atu i i a donghnak i raldohnak a tlam a tlin khawh nak hnga ding caah hin zei vial dah a hau timi a zohtu le list a tuahtu kan si, kan si rua tiah ka ruah. Cucu kan tuah dih lai i kha hihi a tlam a tling cang maw hi a tlam tling cang maw e, a tlam a tlin dih hnu ah khan va tuah a si te hnga. Kha a tlam a tlin lo a si ah khan cun e, tuah khawh a si lai lo caah nangmah le keimah e, e, kan mawh a si men hnga. Cucaah cun ya hin hi a tlam a tlin khawhnak hnga ding caah khan kan zate i timtuah hna usih. Kan zate ya ngaihchiah chawva in ya dirkamh hna usih. Ram chung i a ṭuanmi nih i plan ning in zeidah a herh timi kha an rak he tiah timhtuahnak an ngeih lai. Cu chung cun ramleng ummi nih kan rian cu i phaisa lei in zei vial dah a herh, zei vial dah kannih nih kan tuah khawh, kan thazaang kan dihlak chuah i ai bawmh caan a si cang. Rak zuang cio hna usih. Cu lawng si loin ram chung i ummi zong ah khan mirum tampi kan in ngaih hna. Hi ram chung i ummi mirum tampi zong nih hihi atutan hi keimah ka rian a si ti i thei bu tein hi a donghnak rungtlang laknak ding ca hi ai timhtuah ning te a kal hnganak ding caah hin nang zong aan herh, kei zong a ka herh. Kan zate i bawm dih in kan zate in thazaang chuah khawh le kan zate in voikhat ah nam khawh cio i zuam hna u sih ti kha hi vun chim ka duh a si le kai lawm. Lawm. Tha tuk. Pu Cung cu biachim ka thiam lo na ti si. Na vun chim taktak ahcun a tam taktak khi si. Kan i lawm taktak. Na chimmi ṭha. Na biatak na kan hmuh tikah kan i lawm tak khi si. I tuzan caan ah zei ruang ah dah hitin tlang au in kan chim lengmang ti si ahcun remind a pek kha si. Laimi cu kan daithlang tuk. Mah ahcun Halkha hi kan daithlang bik. Halkha daithlang ti kan si. Cucaah cun kan i remind lengmang nak hi si. Kan theih ko ti khi a ngah lo. I remind bu hmanh hin kan philh tawn lengmang cahan tuzan ah kan chimmi vialte ṭha tein rak kan ngaihpiak sawh u. Nang na tuah ding, kei ka tuah ding, ralkap tuah ding, mipi kan tuah ding, kan ralkap nan tuah ding tete hi tampi aa tel caah khan ngaih lawng ngaih lo si in pehzulh khawh rak ka zuam hna ti zong kha vun chim kan vun duh i Sia bik kha kan vun sawm hlan tiah kai hin Cinkhua USA Cinkhua president kha kan vun sawm lai i nanmah lei in tuzan ah zei bantuk chawva lei in nan rak i kenmi le update tuah ding um lai tiah na bei kan sei ko. I sia bik kan vun sawm hlan te le hlan ah khan ka hin USA Cinkhua president kha Pu Ceu kha kan vun in sawm kha nangmah kha update van tuah ding in. Siseh, hung ka lawm. A voi hnihnak biachimnak caan zong ka vun hmuh ṭhan caah tampi ka lawm i update tein keimah nih an min list tein ka vun rel lai i cun a chunglei zong in update khawhmi um si cun a chunglei zong in rak update piak khawh kha rak kan zuam piak te u ti kha vun chim ta ka vun duh. An min list tein ka vun rel lai. A pakhatnak ah Nu Ngun Meng dollar 50, Nu Biak Len dollar 50, Pi Tial Cin dollar 100, Pu Bawi Peng dollar 100, Pu Ngun Chum Ling dollar 50, Pu Abel dollar 50, Pu Peng Su dollar 100, Pu Sang Awi dollar 100, Pu Hei Mang dollar 100, Pi Ni Iang Mang dollar 100, Pi Bawi Ṭha Chin dollar 100, Pu Hram Cung Sang dollar 100, Pi Hram Khen dollar 50, Pu Lian Peng Hu dollar 300, Pu Henry Za Ceu dollar 500, Pu Ceu Ling Chum dollar 500, Pu Ram Za Awi dollar 50, Sia Lian Cin dollar 50, Pu Lian Mang dollar 50, Pu Zam Mang dollar 100, Pu Biak Lian Thawng dollar 300, Pu Za Cung Ling dollar 100, Pi Ni Hlei Iang dollar 50, Pi Ṭial Hlei Sung dollar 50, Pu Aung Lin dollar 70, Pu Kil Hu Mang dollar 300, Pi Ṭial Sui Cer dollar 50, Pu Ngun Cung Thang dollar 50, Pu Ngun Cung dollar 50, Pu David dollar 100. Hi vialte nih atuzan caan i kan khualipi dirkamhnak ding ca le kan khualipi Hakha chanchuahnak ding caah tuzan caan ah Global Cinkhua hawikom dawt hna nih hi vialte hi tuzan caan ah an kut kan kut kan rak samh khawhmi a si. A rauh hlan ah Rungtlang Au Thawng zel ah a rak lut colh lai timi te zong kha vun thanh chih kan vun in duh hna. Khuami lawng lo Hakha le a peng khua paohpaoh nih khan kan khualipi hi dirkamh kilkamh rih ko hna usih. Kha vialte kha update ka tuah khawhmi siseh law pumhung tampi ka lawm. Lawm taktak tuzan i a rak tho cangmi a rak tho te lai dingmi nan cungah kan i lawm. Nan rianṭuan nan kawlhawlnak cio ah Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh ti kha ka in Rungtlang au thawng in kan thlacamnak si. Sia sia bik kha kan vun sawm salai i tunai ah khan comment ah kan rak hmuhmi Aung Min nih hla request na tuahmi um na tein bank lei he kan i pehtlaih khawh rih lo caah nangmah request mi kha cu kan sa rih lai lo i a sak te ding tu kha cu amah nih ka hin tuzan ah a sak te ding tu kha a pehzulh te lai i nangmah keimah kan i pehtlaih khawh ning a ṭhat khan cun ready ka si ko tiah ka hin challenge an tuah hna biakku nih nanmah lei tu in catial sawsawh cu a si lai tiah kan ruat lo i pehtlaihnak ṭha deuh in kan vun kal ṭhan lai siseh i tuzan ah kan chim cang bantukin bia ṭha ṭha kan ngai hna lai. Cun question tete zong an chim cangmi siseh, cun kai sia bik nih a chim dingmi bia zong ṭha tein rak ngai u law mah chungin biahalnak, bialehnak tete zong kan ngei hna lai. I siseh, caan tam tuk kei nih ka lak sual lai caah sia bik kha tuzan a dot khatnak bantuk kan ti lai ba. Nangmah caan kan vun in pek lai i theihternak a herhmi tete kan in hrelh sualmi um seh nangmah zong khan theihternak vun i pe pah law cu hnu cun na vun chim dingmi bia khan vun pe ding khan kan vun in sawm ka kut pek nan vun sawm dau seh. Kan i lawm. Siseh, siseh. Ka lawm tuk, ka lawm tuk. I tuzan ah ka hin Rungtlang au thawng i kan hun thut khawh ve caah hin kan lawm tuk ti kha hmaisa lawmnak bia vun chim kan duh. Cun a caan saupi Hakha peng kan CDF kan ralkap hna dirkamhnak ah re a kan theihpiaktu mitkuh vuai loin tlang a kan aupiaktu Rungtlang au thawng i ṭuanvo latu kan pa le kan u le nan cung zongah lunglawmhnak tampi kan nei i upatnak sang bik kan in pek hna ti kha vun chim ka duh. Cun tuzan ah hin ka hin Biakku zong hi kanmah Cinkhua dirhmun in a vun i telmi ah vun kan ruah piak ko law tuzan hi cu Cinkhua biakku kan ti lai. I si Cinkhua min in tlang au caan ah biakku zong na vun kan tel ti khawh caah kan lawm tuk ti kha lawmlak bia zong vun chim chih ka duh i i hika hin kan host nih khan voikhat chim ah khan minute 10 leng lan lo lo mu tiah bia a vun kan delh caah khan ka bia kha a sau sual lai caah a dang introduction pawl le theihtarnak kha cu US lei in kan president nih tlamtling tein a vun chim ko cang caah khan kai rinh lai i biachim lei tu ah ka kal colh ko lai. I si ma bantuk i dothlennak tutan kan dothlennak i Kawlrampi huap in kan kalpi ning nih hin a ngaih i a pengtlang cio in mah le pengtlang chung i ralhrang ralkap a ummi dawi le rak thianh cio kha khi pengtlang a ummi minung hna kan rian ah khan a hung cang. I cucaah cun zeikhum si zongah tuzan hi a tawi tein mah le lohma cio nam ding timi tlangtar tein khan i bia hun chim ning law ti kha ka duh. Kanmah le kan lohma cio thianh ding, mah le lohma cio nam ding timi kha atu zan i kei ka tlangtar cu salai ti kha hmaisa a hun chim ka duh. Laitlang lei cu kan theih bantukin lo kan thlawh tikah khan i sawmhroih a hmangmi kan si. Sawmhroih kan rak hmang i khua zeilo innchung khua pakhat nih khan lo tuk ding hna an neih tikah lo lo tukpitu ding sawmhroih kha auh a rak si tawn. I kanmah kan khua ah khin voikhat cu chungkhar pakhat hna nih sawmhroih an rak auh i cu lio ah cun mah le zawn cio kha thing kha hau si lo tuk cu thing hau si cu mu mah le zawn cio kha hau thluahmah phur thluahmah kha hau le pakhat pa kha amah zawn i a ummi thingkungpi kha a hau kho ti lo a nganpi kha a um i mah ahcun paṭhawng deuh tiah kan timi kan khua pa pakhat a kam ah ummi kha zaangfah tein nang nih ka hmai i ummi thing hi rak ka hau piak tiah a ti. A vun i roih ti si cu. E e ti a vun bawmh i a vun hau piak a vun phur piak ko. E e hei ti ai lawm ngai ko na tein i tlawmpal ah khah sawmroih sawmmi vialte kan dihlak in rawl ei caan si lai an ti. Rawl an vun ei. Rawl an vun ei hna i mah ah khan anmah le an zawn cio ah khan voksa arsa khan vun phawt hna i mah Thingkung a zawn chuakmi a hau kho lo tu pa a zawn i ummi sa pawl vialte kha meh pawl vialte kha ahohmanh hoih um ti lo a dih tiang kha amah nih khan ṭawn lak dih a ei dih i mah ahcun thinghau piaktu pa nih khan a timi cu ya a rianṭuan lei bel ah khan cun na vun ka roih i na zawn chuak kha ṭuanpi dingin na vun ka sawm i a ei lei vial ah hin zeihmanh na ka sawm ti lo ee tiah a vun ti i sawmroihtu vialte hmai ah mah kha thingkung hau dingin sawmtu pa zong kha ningzak ngai in a rak um. Cucu tahchunhnak ah i biahmai sai vun lak ka duhmi a si. Kannih Laimi hi a ṭuan lio vial i mi he tiah mi rinh mi nih ṭuan ko hna seh, midang nih tuah hna seh ti i a ei caan le a din caan a phanh vial i ahohmanh a hoih hman ti lo, keimah nih ei ning ti phun ruahnak a ngeimi miphun kan si. A ṭuan lei ah khan i zawt phet i i thup i a ei din lei ah chuah a hmangmi miphun kan si i mah kan lungput hi tutan ah kan thlau lo ahcun mah kan lungput hi tutan ah kan i chiah lo ahcun kan tei hmaisa lo ahcun kanmah kan pengtlang i a ummi ralhrang tei hi a fawi lai lo hi ti hi hmaisa chim ka duh. I a ṭuan ah a doh ah kan chuah hau. A ei a din caan a phanh tik zongah kan chuak ṭhiam te hna lai. Cucaah cun kannih cu kannih Hakha miphun, Hakha peng miphun vialte, Hakha peng khua vialte cu ralhrang doh lio caan, a hrang nam lio caan le a ṭuan lio caan le a tuk lio caan ah a chuakmi si hna usih, a zaammi aa thupmi si hna hlah usih ti chim ka duh. Kan chuak hna lai, kan ṭuan hna lai i cu ti a doh lio le a ṭuan lio ah a chuakmi tei a mami kan si ahcun ka chim ngam, a ei caan le a din caan a phanh tikah kan ning a zak lai lo, kan hmai a sen lai lo, kan hmai a hngal te lai ti hi chim ka duhmi si. Cucaah cun atu lio caan i thazaang a chuah duh lomi, aa zawt phetmi le khi aa thupmi pawl midang nih ṭuan ko hna seh timi lungput a ngeimi paohpaoh cu teinak thantar kan tar tikah cun eidin caan a phanh te tikah cun nan hmai a sen te lai, mi hmai nan khap te lai lo. Kha tik ni khi kan thinlung ah chia chiu si law biatak tein teima ko hna usih ti hi a dotkhatnak ah vun langhter ka duhmi si. Mah le lo hma cio nam lo ahcun tutan hi lung ah teinak um kho lo. Mah le zawn cio bak kha kan lim a hau. Mah le zawn kan thianh a hau ko ti kha i fak nawn in chim ka duh. Lanchester theory an timi mipi dothlennak, hriamtlaih in dothlennak hi mi kip nih an tuah cio natein zei bantuk dah a awngmin hlawhtlinnak a hmu i zei bantuk dah hlawhtlinnak a hmu lo timi a tuaktu Lanchester theory timi kha nai hrawng ah hin ka rel ka rel i mah i a chimmi te cu tuzaan ah hin tlawmpal te vun langhter ka duh. Lanchester theory timi nih cun hriamtlaih in mipi dothlennak lakah teinak a hmutu hna cu an ti. A pakhatnak ah dohnak hmun i a ummi mipi nih a tlawmcem za ah 70 nih 70% nak tam nih thazaang an pekmi dothlennak a si lai a ti. Cun a pahnihnak ah mah mipi nih thazaang an pekmi, an bawmhmi ralkap kha, mipi ralkap kha an dohmi ralhrang ralkap he an thazaang kha aa thlau tuk luammam a si lai lo tiah a ti. An thazaang kha aa rualrang pah deng kha an si a hau e tiah a ti. Mah cu pahnih mipi 70% nak tam deuh i thazaang peknak le ralhrang kan dohmi hna he kan hriamnam kan thazaang kha aa rualrang pah deng hrawnghrang a si ahcun cu mipi dothlennak cu teinak a hmu hrimhrim lai ee tiah a ti. I cucu tuzan ah hin kanmah Hakha peng dirhmun kan chim kan Chinram dirhmun in chikkhat te hun tah ta hna usih law ti ka duh. Kanmah Hakha peng dirhmun in mipi dothlennak CDF dothlennak hriamtlai phu a dirkamhtu hi za ah 70 cu kan lonh hrimhrim lai tiah ka ruah. Za ah 70 nak tam deuh nih hin hi dothlennak hi thazaang kan pek hrimhrim ko lai ti hi ka zumh. I mah belte hika zawn te ah hin vun langhter ka duhmi cu Hakha peng i khua vialte hna nih kan dothlennak ah thazaang kan chuah ning le thazaang kan pek ning hi Thlantlang peng le ka dangdang i khua hna nih dothlennak ah thazaang an chuah ning le thazaang an pek ning he cuai vun thlai le vun zoh ti tikah hin kan derthawm deuh ko lo hlah maw ti hi tuzan ah hin biatak tein ruat hna usih ti ka duh. Kan derthawm deuh ko lo hlah maw ti hi ka ruat. I kan thi hi a dai deuh ko lo hlah maw ti hi ka ruat. Zei ruang ah dah Hakha peng kan tha kan kan tha a der lai? Zei ruang ah dah Hakha peng kan thi a daih lai? Hakha Hakha cu tu tuan deuh ah chimmi nih an chim cang bantukin kan tlin maw tlin lo maw, kan duh maw duh lo maw, Chin pyine i Myodaw capital min kengtu kan si caah kan ṭhawn lo zongah i ṭhawnter a haumi kan si cu. Kan kan cah lo zongah i cahter a haumi kan si. Thazaang kan ngeih lo zongah a ṭhawngmi a ṭhawngmi dirhmun in a dir a haumi kan si tikah zeitik hmanh ah philh hna hlah philh hna hlah usih law Hakha peng ah a ummi khuate vialte kan dihlak in Hakha CDF a ṭhawn khawh nakhnga i kan hriamtlai a ṭhawn khawh nakhnga thazaang chuah ding ṭuanvo kan nei. Kanmah ṭuanvo si. Hakha CDF cu a ṭhawng lo, a cak lo ti kha kanmah hmurka in a chuak kho men. Asinain Hakha CDF a ṭhawn lo cu ho ruang hmanh ah a si lo. Hakha peng ah a ummi Hakha Hakha peng khuate kan dihlak ruangah a si. I a ṭhawn ahcun Hakha peng khuate kan dihlak ruangah a si lai. Hakha khuapi a ummi lawng ka rian awk an ṭha lo. Hakha khuapi cu hota hmanh si lo. Hakha peng dihlak kan ta si, Chinmi dihlak i kan ta si ko. Cucaah cun Hakha CDF a ṭhawn khawh nakhnga ding ah a peng i ummi khuate kan dihlak kanmah Cinkhua tel in ṭuanvo kan nei ti kha biatak tein chim ka duhmi si. I tuzan ah khan hika US ah ummi kan president nih a hun rel kha kan ti khawh tawk in kannih Cinkhua zong nih thazaang kan chuah, kan zaam lo, kan i thup lo, khudang khudang rit kan i tim lo, kan ti khawh tawk kha kan chuah lai. Tu hlan zong ah kan ti khawh tawk zeimawzat kan chuah cang, tu hnu zong ah kan chuah chinchin rih lai. I ka hin Australia lei i khua lei tete nih an vun pekmi tete zong kha Australia lei ka hin Putin cung nih update zong vun tuah ṭhan te lai. I tuzan zong ah online Cinkhua tefa kakip hmunkip ummi nih hi dothlennak ca in nan vun pek hrim lai ti hi zumhnak kan nei. Nan vun chap thluahmah lai ti hi zumhnak kan nei. Chap usih, pe usih. Hakha peng a ummi khua vialte caah zohchun awk tlak in dir hna usih. Kanmah khua bantuk in pe cio u, thawh cio hna usih. Cu ti kan thawh cio ahcun ṭhawn lo awk ṭha lo, ṭhawn lo awk ṭha lo. I ralkap ṭhawng an timi hi phaisa an neih ruangah a si ko. Aho paoh i phaisa an neih ahcun hriamnam cawk awk cu a um peng. A um peng. Hngawng khu lam ai ong peng ko. Cucaah cun phaisa um ahcun zei paoh tuah khawh si, zei paoh cawk khawh si tulio kan dothlennak dirhmun ahcun. I mi tampi nih cun drug rithaisi zuarnak in phaisa an kawl. Asinain kan i uan ngaingai dingmi cu kannih Hakha CDF, kan Chin CDF pawl dothlennak kan zoh tikah kannih Hakha CDF kong chimzan a si caah Hakha CDF in ka chim ko lai i lungmuah rithaisi in hriamnam cawknak phaisa kawl kan i tim lo. Kanmah mipi thazaang tein mipi nih 50 100 tete kan thawh ciomi hmang bak in khan hriamnam cawk i cozah ralkap pi doh ding ah ai timmi kan si. Cucaah cun nangmah na thazaang na chuah lo ahcun a zeitikhmanh in ṭhawnnak lam kha um lo. Na thazaang na chuah i kan thazaang kan chuah cio ahcun dernak lam um fawn lo. Dernak lam um fawn lo. Santlaih lonak um fawn lo. Cucaah cun kan ṭhawnnak le ṭhawn lonak hi Hakha peng minung dihlak khuate dihlak kan thazaang le kan cawlcangh ning bak ah aa hngetmi si ko caah hin thazaang chuah cio hna u si ti kha biatak tein hika zawn i mipi dirkamhmi timi zawn ah khan hun langhter hun fianter ka duhmi si. Khaka zawn mipi 70% nak tam deuh thazaang pekmi zawn ah khan cun kan tlin ah chia ko usih. Tam chinchin in thazaang zong kan chuah lai caah kan tlin chinchin thluahmah lai. Ti a pahnihnak ah kan dohmi ralhrang thazaang le kanmah mipi nih thazaang pekmi ralkap thazaang kha aa thlau tuk lo aa hrawnghrang pah a si hau timi kha makhaka zawn te kha hika hin Putin cung zong nih khan tlawmpal a vun chim cang i kan Chin ram i ummi ralkap thazaang le mipi ralkap thazaang zoh tikah mipi thazaang nih a khuh cang a khuh cang Hakha i ummi Hakha myone ummi ralhrang ralkap dihlak milu le kan Chin ram ah ummi mipi ralkap dihlak i milu zoh tikah mipi kan tam deuh tuk cang. Mipi ralkap thazaang an tam deuh tuk cang. Meithal in meithal ti zong in khan khi Pathian zaangfahnak thawngin dothlennak caah meithal zatawk zeimawzat zong atu ah an ngeih ciami um cang. Ia khin Ia khin Thantlang peng i Pu Ceu Bik Thawng Pu Ceu Bik Thawng nih a timi a chimmi pakhat te ka uar tukmi cu hriamnam mipi mipi nan thawhmi in hriamnam kan hun i cawk zal i atu kan hun neihmi hi tlawmpal te hun chap rih ahcun amah thau lila in chumh khawh kio khawh a si te cang ko lai e tiah a ti. Amah thau lila in chumh timi cu mah meithal lila in khan ralhrang kha kah i mah kha kahmi in ralhrang hriamnam lakmi lila in khan amah le amah kha chumh khawh tawlrel khawh kha a si te cang ko lai e tiah a ti. Cu dirhmun cu kan phan dengmang. Kan phan dengmang cucaah cun kanmah Hakha CDF zong hriamnam kha atu an ngeihmi khi tlawmpal vun chap piak i he tiah thazaang kan vun chuah i kan vun cawk piak hna ahcun khi khi tlawmpal vun chap hnu khi cu amah le a thau lila in chumh khawh khi si te cang ko lai. Amah le a hriamnam lila in khan chumh i hminter khawh teinak hmuh khawh kha a si dir a si te ding dir hmun ah khan kan hun dir cang i a tawinak kan vun chim ahcun Chinram dihlak huap ah Hakha peng zongah kan dohmi ralhrang thazaang le dotu mipi thazaang kha aa thlau tuk ti lo. Vanlawng an ngeihmi te lawng khi khi an kan teinak kha si cang. Asinain vanlawng cu khika hmanh a ral teinak si lo. Chikhat ti tiah va lauternak lawng kha si ko caah khakha cu khi ṭih tuk ding zong khi um lo. Hmunhma laknak a si lo caah. Cucaah kan thazaang kha aa khat pah hrawmhram a si cang caah hin atu i Lancaster timi nih vawleicung dihlak huap in a awngminmi dothlennak cu mipi 70% nak tam deuh nih thazaang pekmi cun dohmi ralhrang thazaang le mipi nih ṭanhmi ralkap i thazaang kha aa hrawmhram pahmi a si ahcun cu dothlennak cu teinak a hmu hrimhrim lai a timi hi kan Chin ram ah kan Hakha peng ah hin za ah za in kan tlinh khawh cangmi khi kan ngeih khawh cangmi a si. Cucaah cun vawleicung pumpi tuaknak zong in hin teinak hmu kho ding kan si ko cang. Teinak la kho ding kan si ko cang caah kan tha chia hna hlah usih. Tha thazaang tu vun chuah chinchin hna usih law teinak thantar kan tar dingmi kan mitthlam ah cuan buin kan chawva kan suingun zong tuah hin vun chuah chin rih ko hna usih, vun chap chin rih ko hna usih. Teinak tlang ah kan dir cang hi ti hi chim ka duh. I a donghnak te ah Kachin i General Kan Mo KIA General Kan Mo nih a chimmi bia te ka uar tukmi cu atu lio kan Kawlram dihlak huap in kan dothlennak le kan raltuknak zoh tikah hin e ti Awng La te hna, Tial Cung Thang te hna an i ṭhuatnak bantukin Dailuci khi um sehlaw ti. Dailuci khi um sehlaw Kawl ralkap cu ralhrang pawl cu a kha nan sung cang knock out in nan sung knock out in an in tei hna tiah puai an dihter cang he ti. Asinain Dailuci kan neih lo ruangah hin dihtertu kha an um lo i ralhrang kha an celh bak ti lo. An i hngul hnawk dih cikcek cang ko natein puai dih tu dai lu ci kha an um hlei lo caah khan an thih tiang kha an dih tiang kha ṭhuat ka hau i mah cu sawsawh cu si cang e tiah ti. Cu nih cun kan ram dihlak i dothlennak kha a ṭhawn ning a thazaang a langhter i Kachin lawng ah si lo, Yikhai lawng ah si lo, kanmah Chin ram zong ah khuapi kan lak thluahmah, ṭhawng pawl kan lak thluahmah hna i tu hi ralhrang umnak kha kan cereh thluahmah cang. Thlantlang khuapi atu ah hin kan pasal ṭha hna nih an kan lak piak lai i Thlantlang an lak in cun Hakha lawng ta khuapi ah mu Hakha laknak ding ah khan Thlantlang in khan letnaci kaptu um ti lo um ti lai lo caah ralhrang pawl kha cu tlik an i tim cia lai an ral chia cia lai. Cucaah cun atu ah Thlantlang le Hakha karlak camp vialte kan pasal ṭha hna nih an lak dih cang. Hakha khuapi bak hi next target si cang. Final final battle timi cu makha si ko i Hakha khuapi bak vun thianhnak ding ca hin kan thazaang vun chuah ṭhan rih ko hna usih. A dawr cangmi kan kut, a dawr cangmi kan ke tha vun chuah ṭhan rih ko hna usih. Teinak cu Bawipa thawng in kan hmuh hrimhrim lai ti kha tuzan ah sau nawn hun chim ka duhmi si i kei hi va i nolh len le va chim len zong hau ti loin ka vun chim chih lo lo i sau nawn zong caan ka vun lak rua ka te. Ka lawm tuk mong. Siseh kan i lawm. Siabik na biachim mi ṭha tuk. Na biatak. I vun in nawl kan vun duhmi hna cu kan bia chim ti khan a dot deuh in kan kal a ṭha hnga maw ti kha si. Nanmah caan bak si ca khan kanmah nih caan kha kan in rek kho hna lo maw? Kan in rek bak hna lo sia bik bak kha. Minute 10 hrawng kha kan timi si. Nan over lo i nan bia nih a vun kan laklawh si ahcun peh khawh ṭhiam si. I na bia ka ca tete zong kha kan vun i kua pah hna i kan ca te kha zoh pah u law na bia ngaih ka vun i timh thluahmah a ṭhat cing leng a si ka vun ngol i kha kha cu keimah palh zong a si. Cucaah rak ka ngaithiam u. Next ah a ra ṭhiam lai. A dih lo. Nanmah caan si. Cinkhua hrinsor nanmah caan si. Nanmah nih tuzaan ah caan tampi nan hmang lai. Limit um lo, time kha unlimited si ko timi te kha vun chim kan vun duhmi si. Atu cu biakku kan vun sawm lai i kan vun sawm hlan te ah kan naupa Aung Min nangmah hi minung a dang hi meheh kan si. Zei paoh siseh law biakku zong hi amah ramdang in caan pek bak a ra mi si ve i Kawl holh cu a laih na thei kan ti lai si te kan i lawm taktak. I nangmah nih na timi te kan ngai e timi hla kha a vun kan sak piak lai i mah dih khan ka hin Pu Cung Pu Tin Cung kha update maw zei maw dangdang biachim ding rak i tim tuah cia law kan vun sawm colh ṭhan te lai. Tucu biakku kha hlasa dingin kan vun in sawm. Elo, siseh kai lawm. Ah, hla van ka request tu zung zong ah khan lunglawmhnak tampi ka nei. A rak ka request mi kha ka ngai e timi si le a phuahtu hi KR Sui Hmung a si. Ka ngai e. Khuasik chuah cun phaizawng par nih hung eng chialmal cang hna lai. Fingtlang lakah kik zilkhin nemte nih hrang cang hna lai. Sungno nu le pa nih lam ai lai hna, sungno chung rawl ei caan ah. Innchungkhar khat tling tein rawl dum ṭi lio caan kha ka ngai e. Kan semnak Lairam ah chungkhar rual he nuam siarmar in len lio kha mitthlam cuang ṭhan. Lei. khua pau cun bingbir par in fingtlang kip ah em hna lai. Thingram chungah kawm hawi dawt rual hna hen nuam siarmar in. Rual u hna nih hmunhma hna chiahpiak in lungrual tein khan hnawh cang le tlang cungah ramriak in siamsak ser lio caan kho kan ngai e kan semnak Lairam ah chungkhar rual he nuam siarmar in len lio kha mitthlam cuang ṭha leilung hmun chung zung hmun hram ve law Lairam maw Laimi ca chung ho nih an in piang kho lo. Fur caan chuah cun min meidawm nih fingtlang kip ah cul hna lai. Fingkip hrawng in ṭuanfa kan hun rel lio caan ṭha hna nih mitthlam hun cuanter hna kan dawt hna he meiphu hna cu hun tuat in lo chuak kong rawh hna cu rawh in ei lio caan kho kan ngai e kan semnak Lairam ah chungkhar rual he nuam siarmar in len lio kha mitthlam cuang ṭha leilung hmun chung zung hmun hrang ve law Lairam maw Laimi ca cun ho nih an in piang kho lo. Kan ngai e kan semnak Lairam ah chungkhar rual he nuam siarmar in len lio kha mitthlam cuang ṭha leilung hmun chung zung hmun hrang ve law Lairam maw Laimi ca cun ho nih an in iang kho lo. Ho nih an in iang kho lo. Lawm. Lawm ṭha tuk biakku. Hla request a kan tuah piaktu na zung zong kan i lawm e. A dang zong rak tuah cio u. Pakhat le pakhat i dirkamh timi cu mak kha si. Request nan tuah lo zongah a sak cu sak ṭhiamṭhiam ko lai. Ready si ni cu. Hi cucaah request tuahtu satu nan cung kan i lawm. Pukep kha a ka phil rua lai ti na ruah lai kan phil lo. Tuzan cu khual kha caan pek do an hauh caah khan si nangmah kha rak i timh cia ko kai hin pucung kha kan vun sawm lai i tunai ka chim cang bantuk khan na rak i ready lai te zumhnak kan ngei. Keimah sin zongah update ding um i update hi tuzan hmun hnih thum in update si lai caah khan a thuat zong a rak i thuap kho men a thuap lei paoh kha cu sual lo that peng kha si ko i pucung nih a vun thenmi siseh kanmah zong nih pehzulh ṭhan khawh kan rak i zuam lai. Rungtlang au thawng nih report na kan pekmi kan hmuh ko kan philh lo update cu kan rak tuah ko lai timi te kha siseh pucung kha nangmah kha update lawng si lo biachim ṭhan ding zong kha caan kan vun pek ṭhiamṭhiam nangmah caan. Siseh, kai lawm. Hmasi biak ah biakku cu mak bak ko. Nannih nan umnak cu dai ti lai dai thlavik si. India hi cu vun thawh sin te cu mai vun i phiah i hla vun sak cu a fawi bak lo mi nate na vun sak a khuang ruahmah ko. Lawm um taktak si. Bawipa thluachuah a si. Ka sila ka hin up zeidang cu chim ning ka ngei lo. Kan nih Cinkhua zong ya rungtlang lak vun i tim ah hin cun kan um kho bak lo e ya kan si khawh chung ta kan zuan lai ti hi Australia lei ummi Cinkhua zong an vun zuang cuahmah. Cun kan i tel lo sual lai ti khi an phang e. Cu ahcun kha kei ka min zong vun ṭial hi tiah an vun ti cuahmah i cun an min a vun pemi tete kha ka vun a rel in kan ka vun rel cuahmah lai i te. Kan a pakhatnak ah Pu Chan Cin Lian 200, Pu Tin Cung 300, Pu That Mang 250, Pu Ṭha Thawng 300, Pu Ṭial Peng 200, Pu Biak Ceu 200, Pu Amos 100, Pu Biak Mang 100, Pu Rual Peng 200, Pu Mual Hu 500, Pu Biak Peng 200, Pu Van Biak Lian 100, Pu Sang Hei 200, Pi Ngun Bor 100, Pu Lai Uk Nawl 200, Pu Sotan Ṭhai hi kan tufa chungin si. 50, Pu Mang Cung Nung 300, Pu Ziang Peng 100, Pu Hmun Thang 100, Pu Cung Thang 50, Pu Za Ling 100, mah vial kha atu kha pumpak nih an vun thawhmi si. Pumpak vun thawhmi kha a zate kan vun fonh ah khan 3850 a si. Cun hi bantuk a biapimi rungtlang laknak ding ca i vun i timhtuah lio ah hin ziah pumpak cio lawng i vun thawhmi i rinh cu kan khua min taktak a bau sual lai ti zong kan phang hoi i thongkhat kan khua fan chungin kan bet. Tikah zate ah 4850 a si. I kan i lawm taktak. Petu nan dihlak cungah kan i lawm. Cun biakku hlasak request tuahnak 50 zong kha keimah sinah khan an vun pek. I mah kha atu i ka vun relmi 4850 le cun biakku hla request tuahnak 50 kha a za tein hika i kanmah Halkha CDF lei ṭuanvo ngeitu sinah kan rak pek te lai i anmah le a hmun te ah khan an rak kaltak te lai, an rak kuat te lai ti kha hika hin thawng kan in thanh hna kan i lawm. Sile petu an dihlak kan i lawm tinak kan pai pek biak hna si kha. Okay. Ṭha le lo kan i lawm. Siseh, kan cawl kan cangh ning zoh tikah tha a tho, lung a tho. Kan ralkap hna zong nih a rak kan zoh, an tha tho hrim lai. A taktak ti ahcun kanmah thathawhnak in kan ralkap hna an tha thawhmi khi a biapi deuhmi si ti kha kannih kan ruahmi si. Ka chim lengmang. A caan lio te si. Cun tuzaan ah ka hin Pu Cung zong nih chim, cun ka hin Sia Bik zong nih an chimmi ah Nosung Cisan, Nosung Teipuai timi kha an chim lengmang mi si. A caan te si, hi bantuk caan ṭha hi hmailei ah Bawipa nih a kan serpiak ti lai ma serpiak ti lai lo ti chim khawh si lo. Cucaah kan ralkap hna zong hi minung an si ve. Taksa i nungmi an si. Bawipa nih an lungthin chungah ram dawtnak, ram caah nun pek an lungthin chungah za ah za a um lio te ah hin kanmah mipi hna nih kan ralkap hna hmang in tha chuah in hi dothlennak hi teinak tiang kan kalpi ding kha kan rian bak si. A chim bantukin taksa i nungmi an si ve, anmah zong minung an si ve caah an zuam lo caan a phan ve te lai. An celh lo caan a phan ve te lai. Atu lio te hi an kumkhua zong in siseh, an lungthin put zong in an ralṭhatnak zong hi 100% bak in Bawipa nih a pek hna i an tha a thawh lio te si. an nun an pekmi hi full bak in an pek lio si caah hin Cinkhua hrinsor lawng si loin a tang rihmi pengtlang zong nih i cawn hna usih, thawh cio hna usih. Hakha khuapi chung ummi sang zong nih i cawn hna usih. Tlang au rih lomi kan um khah. Cun Hakha peng lei in a au rih lomi kan um ko khah. Keimah keimah vun ti zokzok hna usih law au cio hna usih, thawh cio hna usih. Cuticun kan ral hi Bawipa thawng in kan tei hrim lai timi te kha vun chap ka vun duhmi si. Kan i lawm. I zeipaoh siseh law ka hin pukep zong tuzan ah kanmah Rungtlang team in na rak ṭhut ve caah caan kan vun pek ve lai i tuzan ah kan unau hna simi Cinkhua hrinsor sinah lawmhnak bia maw forhfialnak maw silole tuzan mipi hna sinah kan zohtu hna sinah zei bantuk biacah ding maw lawmhnak bia maw chim ding na ngei lai ti zumhnak kan ngei i caan ka vun pek ve pukep kha nangmah caan. Ah, ka lawm taktak si. Tuzan ka hin Rungtlang au thawng ah rak ṭhumi nan cungah hin lunglawmhnak he vun chim lo awk ṭha lo i mah te cu ka vun chim lai i a donghnak bik ah capo biatak tlawmtawi te ka vun chim te lai i E ka lawm tuk ti leng hin cun a chim awk um lo. Tuzan caan ah biakku lawng si lo Cinkhua lu kha ka lung a chuak tak natein kan chuahnak su hi lo i a poi tak i sem kha ka cu bantuk chin ah khan i tel ka duh mi si. E lu awk le ṭha lo e khuazei ah dah na chuah ti kha an ka hal hui le e makha a poi taktak mi si. Biakku tu cu lut cang e ni cu ti awk ṭha ve lo e. E a biachim rel timi hi lungtak te i a zei bantuk bia an chim zongah lungtak te i bia an chimmi le lungtak te i an chim lomi dawtnak taktak in an chimmi le dawtnak lo in an chimmi chimmi bia hi mui zoh tik zong hin aa dang bak. I tuzan caan ah ka hin Cinkhua kan unau nan chimmi bia vialte ṭha tein ka ngaih dih i a sunglawi taktak a ṭhat ning hi khoika dah nan lak ti awk tlak bak si. Aho nih dah makhat mah vialte nan rak chim lo kar vialte kha nan rak cit ma ti awk tlak bak khi si. Mah tluk hin a ṭha. Halkha nan dawtnak, nan dirkamhnak, Halkha peng nan dirkamhnak, nan dawtnak tuzan caan ah hin nan vun langhter i kan i lawm taktak khi si. A pahnihnak ah nan men lo. Ngaihchiah chawva zong nan men lo. Mah ding hi kan si, mah ding hi kan zapi te kan i cawn cio hna hau. CDF thawh ka ngaih lo cun ka zaw. Kei hi thawh awk a um lo cun innchung khuarkhar zong ka rem bak hna lo. Ka mit hmai zeitik hmanh ah a panh lo. Kei cu mah bantuk bak khi ka si. E an ka thawhpiak ahcun ka chungle nih an vun thawh ahcun ka mit hmai aa panh tak a nuam taktak. Hi tluk bak khin kei ka dirhmun khi uh, khi a si ve. Cucaah cun tuzan zongah kha bantuk dirhmun bak kha a ngeimi nan si. Nan bia he nan ngeihchiah nan chawva he nan lungtak he nan chimmi bia hrimhrim hi kaa lawm tuk timi kha Cinkhua kan unau nan cungah vun chim ka duhmi si. Dai hlan ah Yakku hmai phiah lo huaha in vawlei cung pumpi theih in hla vun sak hi cu a fawi bak lo. Saṭal tein i ṭamh i zanlei sang i vun sakmi khi cu siselaw cu aa rel deuh. Vawlei cung pumpi nih vun hmuh dingmi i hmaiphiah lo khuahan vun thawh bak i maihram i vun phut i hla vun sak hi cu a awl bak lo. Atu ma hin hmai aa phiah lo i maw rak zoh a hmai aa phiah chin cun mah nak khin a ṭha timi ka cu nan theih hau ko he. Kan i lawm tuk timi kha tuzan caan hin kei cu lawmhnak biate kha vun chim ka duhmi si. Kan zapi tein Hakha peng Hakha Hakha dawtu vialte Hakha pengtlang a dawtu vialte kan zapi tein kan ṭanrual a si si ahcun hi bantuk in kan ṭan a si ahcun. Pathian nih a kan umpi hrimhrim lai i kan tei hrimhrim lai timi hi ka zumh bak. Tuzan caan ah Cinkhua kan unau bantuk in kan ṭan sia cun a luat lo. A luat lo, a luat lo. Khuazei hmanh a luat lo. A luat bak lo. Cucaah cun i zuam tuan hau, ko tuan hau sih, i zuam tuan hau sih. Caan sau hi kan rau lai lo. Innchungkhar khar bia kan i ruah zongah Khua le ram le miphun caah san kan tlaih lo a si ahcun biaruah awk hi a tlawm te lai. Kan fale tuanbia kan chimh tik hna zongah tuanbia kan ngei lai lo. Cucaah cun miphun le ram caah rianṭuanmi hi cu tuanbia tam tuk dawkaw an ngeih cu. A ṭial ṭial cawk lo tuanbia bak khi dawkaw an ngeih cu. Cucaah cun kannih zong hi san kan tlai ah tlai lo a ti ding si lo. Tuanbia kan ngeihnak ding hrimhrim hin kan ṭan hau. Kan ram le kan miphun caah hin kan ṭan hau. Kan fanu kan fapa Pathian lei lawng cawnpiak kha a si thiam lomi si. Kan ram le kan miphun kong vialte hi chimhchih peng hau. Kan kan thuam Kan Lai thuam kong, kan Lai nunphung kong vialte hi chimhchih peng haumi, a kalpi dihmi si. Cucaah cun tuzan caan ah tuanbia kan ngeihnak ding ah hin kan miphun ningpin ṭang ko hna usih ti hi vun in sawm hna le vun chim chap ka duhmi si. A kan zohmi vialte nan cungah kan i lawm tuk. Mah nak tam chinchin hin vun kan zoh rih a vuikhatnak bia an chimmi lawng si hi. Cun kan i putmi te zong kha philh hna hlah usih. A rawn kan thiam ko dih ko kha vun philh hna hlah usih timi te zong kha vun tenh chih ka duhmi si. Ka lawm tuk kha Pu Fung nangmah sinah caan ka vun in pek ṭhan. Siseh, an i lawm. Pu Kep kha mi cong mi cong oih na thiam lo cun an in velh te lai khah. Comment chungah hmaiphiah le phiah lo kong an rak ṭial cang khah ma kha ṭihnung ngai. I capo ah te. Biakku a fan pawl an tam tuk i atu kha zeidik an ṭial cang atu kha kei cu ka thinphang cia cang mi leng zong ka chuak ngam te men lo he a velh zong kan velh te men lai. Siseh bianuam ah te a dik bak mi kha si. I zingka cun ahohmanh kei hin ah cu zan ah ṭuanmi ka si i zing pahra hlan ah cu a tho bal lo bakmi ka si i kha bantuk kong kha cu ka chim ngam mi lo kei zong. Siseh kan caan kan pe lai kan caan hmanh a nuam i caan tampi kan ngei rih. Sia Bik zong kha a ra ṭhan lai ready te khan rak um ko. I kei pakhat nih caan update tuah ding le cun atu lio i kan pu le North America sport team i kan president le kan AGS te assistant secretary khual an tlawnnak kong he tlawmpal te update tuah ka van duh ve. I tucu zei si te cun kan president cu Pu Siang Kung si. AGS cu Pu Van Thawng sin an rak theih lai. Pu Van Thawng cu kanmah hi Rungtlang au thawng in a kan hruaitu kan in charge si. I sihmanhseh atu lio ah a rian nih a nenh ko bu in kan la awk ṭhat lo ruangah kan chim lengmang mi a liamcia in Missouri in Utah in Indiana in atu hi Dallas ah caan an hman lio pi si ve. Tu caan ah ka hin Cinkhua hrinsor kan unau hna he ṭhutṭin duh ve ko. Natein ka khin rung operation a vui hnihnak crusade kha anmah pahnih hmangin kalpi cuahmah a si caah tuzaan ah an rak tel khawh lonak si. Anmah zong atu an i din lo. Dallas khuapi ah um, kanmah Hakha peng uh, unau hna he biaruahnak, video clip zohṭinak, thazaang i peknak, i hrilhfiahnak tete an tuah cuahmah lio si timi te kha tuzaan a ṭhumi ka in kan pu le zong nih siseh, cun Cinkhua hrinsor hna zong nih siseh, cun Rungtlang au thawng tha a pe i CDF Hakha a dirhkamh i ram le miphun a dawmi hna nih nan vun uh sual hna lai ti kha kan vun phan caah khan anmah konglam te kha tlawmpal hun chim kan vun duhmi si. I cu cunin um, update kan rak tuah ṭhan ko lai i aa thuat mi kha cu a poi lo i hrelh sualmi tu kha a poi lai caah update kan vun tuah ṭhan lai. Update hi hitihin phun hnih in tuah kan hun duh. Cucu zei dah si ti si ahcun atu i Cinkhua hrinsor ka i USA chairman kan ti lai president nih update a rak tuahmi kha a tlangpi in anmah Cinkhua group chung i min cazin do kha a rak si. Cun atu keimah nih ka rak thanh lai dingmi hi a bik in kanmah Rungtlang Authawng ah kan zel ah Bangkok ah direct in a rawngmi zong tam deuh cu an rak si. Cucaah a thuap zong aa thuap kho. Aa thuapnak in hrelh sualmi tu kha a poi lai kan ti caah khan kan rak chim ko lai i caan a la ti si loin cun ka hin zanga zanga thongkhat te hna pawl kha a rak telmi te an um lai. Kha kha zei dah si ti si ahcun pakhat te vun hrilhfiah ka vun duh ṭhanmi cu kanmah CDF Hakha North America Support Team ah hin EC hi 70 kan um i cucu 70 cu a bikin sang le veng peng le tlang ah bochanmi aiawh in thlahmi hna EC upa hna kha kan rak si. Cu hna nih mipi sinah tlang kan au, thawhbur kan hal hna tikah kanmah cu upa kan si bantukin hmainawr ding kan si ti kha kanmah EC group i biachahnak si. Cu chung zong cun EC group in EC upa pakhat nih tukum 2024 caah rung tlang laknak ding caah peng le tlang sang le veng i kan thawh leng in dollar zanga kha thawh chap siseh ti kha biachahnak si. Kha kha a thawhmi tete zong kha tuzan ah an rak i tel lai. E pu le pi kha ka rak ṭheh ti lai lo. Zabik Thang dollar 1050 EC thawhvo. Thawng Awi Cinkhua 100. Ceulin Chum Cinkhua EC thawhvo 500. Suizi Malsawm khua 50. Kep Hnin EC thawhvo 500. Kep Hnin cu atu a kan ṭhutpimi Pu Kep kha si lai. Cun Zanhnin EC thawhvo 500. Cun Philip pa te chungkhar ti si anmah hi Cung Lian Tling te kha an si lai tiah ka ruah. Cung Lian Tling te Cinkhua nih dollar 100. Cun Ṭalung Cinkhua 100, Sangkun Cinkhua 100, Hramcung Sang Cinkhua 100, Biaklen Cinkhua 50, Ngunmen Cinkhua 50, Ṭial Cin Cinkhua 100, Bawipeng Cinkhua 100, Ngun Ngun Chun Ling ti ma si Ngun Chum Ling ti si lai ti ka ruah. Ngun Chum Ling Cinkhua 50, Abel Cinkhua 50, Pengsu Cinkhua 100, Sangawi Cinkhua 100, Hleimang Cinkhua 100, Ni Iangmang Cinkhua 100, Bawi Ṭhachin Cinkhua 100, Ni Hlei Iang Cinkhua 100, Bawi Ṭhachin Cinkhua dollar 100, Ni Hlei Iang hi hmun hnih in um i aa thap khomi si. I a tangka mauh tu kha a dang i a chap tiah ka ruah. Ni Hlei Iang Pi Cinkhua dollar 50, Ṭial Hlei Sung Cinkhua 50, Aung Lin Cinkhua 70, Kil Hu Mang Cinkhua 300, Ṭial Sui Cer Cinkhua 50, Ngun Chum Thang Cinkhua 50, Ngun Cung Cinkhua 50, David Cinkhua 50 kha vial kha kanmah Rungtlang au thawng in update kan rak tuah khawhmi si. EC thawhvo a petu nan zate siseh, Cinkhua hrinsor a thotu nan zate cung kan i lawm tinak ah kut vun beng hna usih. Kan i lawm tuk. EC upa nan si ah tuzaan i tangka a thawhmi vialte ram le miphun ca nan pekchanmi a lak si lai lo. A rauh hlan ah a theipar kan zun hrim lai. Bawipa tu nih thlaw kan chuah piak seh. Nan rianṭuan kawlhawlnak cio ah Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh ti kha vun chim kan vun duhmi si. Cun pakhat te intro intro vun luh kan vun duhmi by the way ah kan au tawn lengmang mi si i tuzan Cinkhua zan si ko na tein phundang kan ruat hlah u law. Hakha Dawrthar Sang nih ticket an rak zuarmi kha minung tampi nih thazaang nan rak pek cang. Hakha dawrthar a si lomi khuadang khuadang pengdang zong nih tampi thazaang nan rak pekmi kan hmuh tikah kan i lawm. Atu a ra lai dingmi August thla ni 31 Dalat khuapi ah onnak kan tuah cang lai. Cucaah cun caan um rih. Tunai i ka hin sia bik siseh, cun kan pacung siseh an chimmi teinak kan hmuh tikah min cazin um lomi hna kan si sual maw? Sang le veng ah, peng le tlang ah, kan ram caah, kan miphun caah min auh tikah Khrihfa labu kan hmuh cun min auh tikah kei zong kaa tel ve lai kan ti bantuk khan teinak kan hmuh tik i min cazin kan rel tikah nang kei tah kan i tel ve lai ma? Cucaah cun kanmah le kan sang a si pek si lo pek dothlennak ca i fal an kawlmi ahcun telpi khawh rak kan zuam rih hram u. August thla ni 31 si ko caah zarkhat hrawng caan kan ngei rih timi te zong kha tuzaan ah thawngthanhnak le mipi sinah bawmhalnak le sawpnak kan vun tuah duhmi si. Siseh, atu cu sia bik kha a um har cang lai. Tunai ah caan tam tuk na lak sual lai tiah ka timi kha keimah pal si ka ngaithiam seh. Atu cu nangmah nih limit naa theih ko caah khan a tlawm a tam ti loin na bia tu kha tling doh te tu in na rak i kenmi kirter lai ding kha cu kan siang bak lo. Cucaah cun a dot hnihnak bia chim ding in sia bik kha lawmhnak zapei beng vun vun sawm ṭhan hna usih. Siseh, uh, ka lawm tuk, ka lawm tuk caan na vun ka pek ṭhan i. Si, uh, a hramthok i a voikhatnak ah ka chimmi ah khan makha kong ka cu tlamtling ka tlamtling khan bia tlang kha ka kawm ko tiah ka ruah i uh, si caan na vun ka pek ṭhan bantukin uh, zeimaw thinlung ah ummi dangdang tete uh, tawite tu in chimnak kha ka vun nei ṭhan lai i uh, Singun chawva kakip hmunkip in rak thawhtu hleice tein kanmah Cinkhua hrinsor Cinkhua tefa kakip hmunkip a ummi cungah keimah hrimhrim ka lawm. Kan i lawm ngaingai, kan i lawm dih Cinkhua zan ti i caan nan vun kan pek ah khan cun kanmah Cinkhua kha tuhlan i peknak tete ah a rak i telmi hna zong nih Cinkhua zan ah a thar in nan pek ṭhan. Thazaang thar in nan thawh ṭhan. Ka dangdang hmun dangdang i Vaurawng te bantuk, Chinland Club te bantuk i a pe cangmi zong nih tuzan ah a hlei in Cinkhua zan si caah an ti Rungtlang ah nan vun thawh ṭhan i a lam kip in thazaang nan vun nan vun chuah zaanghlei nan vun cawimi ruangah kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. I mah bantuk te hna zong hi khuami dawt si, pengtlang dawt si, ram le miphun dawt a si. Ram le miphun dawt timi hi tak ahcun khua dawt in ai thok. Khua dawt lo ahcun pengtlang dawt khawh si lo. Pengtlang dawt lo ahcun miphun dawt khawh si lo i aa peh dih caah tuzan ah hin kanmah Cinkhua kan ti khawh tawk te kan miphun hawi hna hmai ah a hleice tein Hakha peng khua vialte hmai ah kan hun kan hun cawlcangh ning hi zohchun awk kha tlak usih ti kha kan i tinhmi zong si i i kanmah nakin zohchun awk tlak deuh kanmah nih kan i zohchunmi zong an um ve bantuk in kanmah zong hi rak kan zohchun ve u ti kha Hakha peng khua vialte vun challenge zong kan in duh hna. Vun kan zohchun bak u. Kan keneh hi vun kan zul u. Cinkhua hmanh nih an tuah khawh ahcun zei ruang ah dah kan tuah khawh ve lai lo timi ruahnak kha Hakha peng dihlak nih ngai hna u sih law khi kan ṭanṭi ahcun khua dihlak kan ṭanṭi ahcun ṭhawn lo awk ṭha lo, ṭhawn lo awk ṭha lo, kan ṭhawng thluahmah ko lai timi kha biahmaisa ah khua sin i lawmhnak bia chim pah in vun chim ta ka duhmi si. Pakhat te tu voi hnihnak ah vun chap ka duhmi cu atutan kan dothlennak ah hin a hramthok hrawng ah khan kei aunak le i ti bantuk i online tlang aunak ah ka tel ngai. Vaurawng si zong ah Chinland Club si zong ah ka dangdang hmun dangdang ah Thantlang lei aunak si zong ah khi Rawn lei CDF lei in si zong ah asinatein atu hi online lei aunak ka vun i tel lonak hi a sau pah cang. A sau pah cang i a zeikhum si zong ah khua caan zong a vung sau pah cang i midang tu online i tlang au hi cu rinh deuh cang ko hna ning, kei hi din deuh cang rih ko ning tiah ka vun i din deuh, ka vun i din deuh i hika lei i ralkap hliamtuar tete zohkhenhnak le kilkawmnak lei tu ah khan cun ka ti khawh tawk kha thazaang cu ka chuah peng ṭhiamṭhiam. A chunglei deuh tu in khan ka ka vun cawlcang ka ti lai cu. I kanmah CDF Hakha lei uh, hliamtuarmi tete kan sin i rak phanmi zohkhenhmi tete nai nai ci kua deuh i rak tlungmi tete zong kha an um hna i khate khan uh, kan nih uh, krong lei ah khan cun ka cawlcang ṭhiam pa online lei ah hin ka langh lo nak kha sau pah i tutan tu hi cu kanmah khua huap i uh, vun request mi a si leng ah rungtlang Rungtlang ah hin keimah zong voikhat hmanh kai tel bal lo i uh, kanmah rungtlang cemcem Hakha uh, rungtang chuak kan si dih hna i uh, tel lo awk ṭha lo tutan cu ka tel hrim la ti i tutan hi ka vun i tel ve mi a si i ka lawm ngaingai uh, sunglawi a sunglawi hringhran tiah ka ti i tutan cu ka chim bantuk in mah le lo hma cio thian a hauh caah khan midang lo hma hmanh ah au khuan kan bawmh hna ahcun kanmah lo hma kanmah Hakha peng in ralhrang thianhnak ding teinak ding ah khan cun Hakha peng minung nih thazaang kha kan chuah lo ahcun khuika hmanh nih khan an kan chuahpiak ding kha si hlei lo. Kanmah kan lo hma kha cu kanmah i thianh ṭawan kan neih caah khan i atu i keimah ka vun chim bantuk in khan Hakha peng caah khi Hakha peng kan ṭuan hau. A lam kip in tei kan mak hau timi lungthin te kha Hakha peng dihlak i kan lungput si ve seh law ka dang peng dang an hmunhma in ralkap an thianh te tik hna ah an tei khawh te tik hna ah kannih kha a tei kho lomi a dawi kho lomi Hakha lei cu an an tei kho bal hna lo khah an tang peng ko khah timi kan si sual nak hnga lo atu a caan lio te ah hin biatak tein thazaang chuah ko hna usih. A caan lio te thazaang chuah hi teinak si. A caan si ti lo nu hna i thazaang va chuah len le va au khuan len kha man a ngei te ti le lo tu hi au khuan thazaang chuah man a ngeih lio te si ti kha vun nolh ka duh ṭhan. I cu he pehtlai in pakhat te vun chim ka duhmi cu uh, tutan kan ram pumpi huap dothlennak zoh tikah hin ram pumpi huap in uh, ralhrang kan thian kan tei dih hna i uh, democracy uh, cozah federal cozah pi kan dirh khawh ahcun cucu kan saduhthah si. Mi vialte kan saduhthah kan tumtah kan chunmang si. Asinatein atu kan ro kan ram dothlennak zoh tikah hin kha bantuk pi i rampi huap i teinak le rampi huap i uh, federal democracy rampi ser kho dirhmun nai cili i kan phanh lo zongah kan pengtlang cu luat usih timi lungput hi miphun paoh nih an ngei cio. Kanmah miphun lawng kan si lo. Kawlram miphun paohpaoh nih cucu an ngei cio. Phundang in kan chim ahcun ram pumpi huap in a luat lo zongah kannih pengtlang cu luat usih, kannih state cu luat usih timi lungput kha atu ram mipi lungput si. Cucu el awk ṭha lo, thuh thuh nawh awk zong a ṭha lo mi mi a si ko caah fiang tein ka chim. I cun cu lungput ngeih cu a sual lo tiah ka ruah fawn, a biapi fawn tiah ka ruah. Kanmah kan pengtlang cio in ralhrang kan thianh i kan tei hna i kan pengtlang cio kan luat ahcun ram pumpi luatnak ding innka kha a, khi a kau deuhdeuh a kau deuhdeuh tinak kha si ko. Cucaah cun atu lio i ram mipi dihlak i kan target cio hi ruah tikah kanmah le kan pengtlang, kanmah le kan myuhne, kanmah le kan pine cio in ralhrang thianh bak hi Kawlram mipi dihlak i an saduhthah cio, an tumtah cio mi si. Cu chungah cun kannih Chinram a hlei in Hakha CDF sporting zan a si caah kanmah Hakha peng i ralhrang thianhnak ding ah hin biatak tein tei kan mak i kan Hakha peng hi tahchunhnak ah ka chim aw ka dang pengtlang kha khi tuzan kha an zan si lo caah khan zei an kan rel lo tiah ruat ruat lo tein pengtlang dang Chinram pengtlang dang an luat lo zongah kan i Hakha peng cu ralhrang kut in luat usih timi lungput ngaih hau cu khati khan a hau. E cun Chinram pengtlang dang an luat lo zongah ralhrang kut in an luat lo zongah kan i Thlantlang peng cu luat usih ti bantuk lungput hi ngaih hau. Kha bantuk i a pengtlang bak i ralhrang thin duhnak lungthin ṭhawng taktak i kan ngeih lo ahcun kan tang peng lai. Kan tang peng lai. Anmah le an pengtlang cio thianh ah khan an buai caah khan a donghnak i mawhphortu cu kanmah pengtlang kha kan si te ko lai. A tei kho lomi, a lohma ai thianh kho lomi pawl kha mawhphortu cu kan si te ko lai. Cucaah cun ram pumpi huap thlihran hi dawi hna usih law ram pumpi huap in kan luat lo zongah kannih kan Chin ram cu luat bak seh. Ralhrang kut in thiang bak usih law ram pumpi i kan va luat te lo zongah kannih kan Chin ram cu luat kan luat lai i a herh ahcun kanmah lawng ram zong ta kan dirh te ko lai Chin ngai zong ta kan dirh te ko lai timi tiang zong khi khi kan thinlung i a phen lei ah khin um ko seh. Cucu thil kal ning zong si fawn. Ram pumpi huap luat kha cu kan si duh thah si. Asinain ram pumpi huap i a luat lo zongah tutan ah hin kan Chin ram cu luat bak seh timi lungput kan neih kha a herh ko cang tiah ka ruah. A thlihran zong nih a phanhter ko cang tiah ka ruah i i kan khi a herh ning bantuk paoh in chuak khi kan miphun luatnak kha i a phi kan chuahter a hau dirhmun ah kan dir. Tahchunhnak ah Kawlram hmun dangdang kha i atu i Kawl miphun pawl umnak te lai cu i pine pawl khi Tai Tai nan pine ti si i pine pine pawl vialte cu Pathian zaangfahnak thawngin tutan ah hin luatnak kan hmu lai tam deuh cu tiah ka ruah i atu i Tai pawl khi AOT Tai ti bantuk pawl khi a tai ning in luatnak hi an dihlak in va hmu te hna hlah hmanh sehlaw kannih Chin ram cu tahchunhnak ah luatnak kan hmuh bak tutan i luatnak ṭha tein kan hmuh ahcun Chin ram mipum cu kan theih ko khi a ven fawi tuk. Ralkap tha ṭhawngmi Chin ralkap kan neih dih ko cang hna caah Chin ram khi ralhrang kan thianh dih hnu ahcun a dang rak lut kho ti lo ding in ven khi a fawi ngaingai. Khattelei ah kan ramri khi Yikhai an si ko i Yikhai kha atu zan caah khan cun hitihin i anih ka ralhrang do ve mi an si ko caah anmah tein ram an pennak an dirh zongah Yikhai naingan an dirh zongah khan anih kha khi tlangcung mi an si ve tlangcung mi an si ve ralhrang do mi an si ve ko i mah kha kan ramri an si ralhrang kha ni ram in an thiat hna lai kanmah Chin ram in kan thiat hna lai i rawn lei in hung kainak ding lawng kha i ven dingmi kha tang khaka vialte vengtu dingah khin cun kan Chin miphun ralkap vialte kan dihlak fonh ah khan kan ṭhawng tuk kan ṭhawng tuk kan thazaang kha um ko ka ti foi ti kha ka chim duhnak si rak kai kho ti loin kham kho ding kha kan si khattelei kam ah khan cun zeilo kha India ram ka si cang India ram lei in cun rak lut in cun ahohmanh an kan do lai lo i ven dingmi kha cu rawn lei in rak kai dingmi kha si ko caah khan ram chungin kan Chin ram chungin ralhrang kan thian khawh phot hnu cu a ven kha fawi cang a ven kha fawi cang caah khan a luatmi ram kha kan si thai ko lai phundang in kan chim ahcun a luatmi ram kan si thai ko lai i ram pumpi huapi luatnak kan va hmuh te lo zongah kan duh le kanmah tein ram kan dirh lai kan duh le Mizoram hi zong kan fonh ko lai kan duh ning paoh in khan a ṭhatcem in khan kan um te ko lai a zalong bak mi ram mah te zong in a dir kho mi ram dirhmun zong kha kan si ko cucaah cun a biapi cem mi cu kanmah kan pengtlang kanmah kan Chin ram luatnak bak hi atu ah hin kan tuaktan hna hau hi kan luat a si si ahcun luat thai si ko lai luat thai si ko lai atu hi golden chance an timi phiangkung voi khat an ti kanmah lai holh in cun a zungzal in um lomi khi golden chan bak caan ṭha tak sui caan a hung chuak mi ah hin kan miphun luatnak lam hi kanmah nih kan sial kan sial hau kanmah tein hngawng kan i ṭhiam hau miphun dang nih an kan ṭhiam piak lai lo UN ralkap an ra lai US ralkap an ra lai ti bantuk kha pakhat hmanh ruahchan ding zong si lo a rat zong an ra fawn lo e kanmah tein khan teinak kha kan hmuh ka hau ko cucaah cun pengtlang minung Chin mipi nih thazaang biatak tein dothlennak ah hun chuah rih ko hna usih tlangpar kan chuak dengmang cang kan vun tei ah hin cun tei zungzal sang ko lai a luatmi ram kan ser dengmang kan phan dengmang te a si hi kan tha mawdor sual lai usih timi te kha hun belh chih ka duhmi si ka lawm tuk hringhran khati khan ka bia ka vun donghter. Kan i lawm. Tu kha sia bik kha rungtlang ah ka kai bal lo na kan ti i tu. tuzan hi a donghnak si lai lo, a hramthawk si lai tinak si. I caan rem um si ahcun na caan na kan pek ṭhan te lai. I tuzan ah kan beuh cia kan ti lai ma? I na lungchung te ah rak um ve seh. Rungtlang Au Thawng nih atu hi special guest pawl sawm ding kan ngei kho tuk lem ti lo. Siseh, kan i lawm taktak i kan caan a dih rih lo i kan peh rih lai. Biafunnak tete, biatlang komhnak tete kha minung pakhat nih pakhat cio nan ting te lai i pucung zong kha ka ngei ti lo ti kha a ngah lai lo. Kha siseh law i kan caan si. Tahchunhnak ah nupi ṭhi pa nih a caan a si bantukin a caan bak kha full time bak in a hman dih ko. I tuzan caan ah ka hin nanmah caan bak a si. Cun Cinkhua hrinsor ai awh bak i a ra man in si caah nan rak i phorhmi a rit tuk, a ngan tuk, minung pathum te lawng nan si na tein Kawl holh in vun chim ahcun tuzan nan rak ṭhutmi hi Yebo tong ceih kan ti lai ma, Sitiro tong ting kan ti lai ma te, mah bak a rami nan si. Nan rian a ngan bakmi si. Kan i lawm. I kan bia kan peh lai, ka han sawmnak kan rak tuah ṭhan lai. Tuzan cu atu cu US Cinkhua President kha kan vun sawm lai i update zong a ngei rih lai tiah kan hnabei sai. Cu lawng si loin update a vun tuah dih in biahalnak kaa khat hnih te ka rak ngeih te lai. Atu cu update kha vun tuah phot selaw cu hnu tu ahcun biahalnak le kan vun kal te lai. Siseh, Pu Ceu kha kan vun sawm. Siseh, ka lawm tuk Pu Hmung. Update tlawmpal te vun tuah ta ṭhan ka vun duh i update hi an rak lut lengmang i tu hi vai update tlaitu ka kam ah pakhat ṭhuthau phun khi si. A zei si hmanh ah kan i lawm tuk. Kan thin cu hung bak lo ti zong kha ka vun nolh duh i atu update vun tuah ka duhmi cu Pi Van Biak Zi Cinkhua in dollar 100 le tlangval Daniel Siang Lian Thang dollar 100 cun Pu Joshua Lian dollar 100 nih keimah sinah update an vun tuah i atu kha ṭuanvo ngeitu sinah ka hei kuat cang ti zong kha update vun tuah ta ka vun duh chih. Cun a pahnihnak ah Cinkhua Biakku kha kanmah Cinkhua Pu Biak Lian Thawng nih dollar 70 in thla a request i mah zong kha keimah sinah phaisa an vun rawn i ṭuanvo ngeitu sinah ka vun rawn keimah nih ka vun rawn te lai. Biakku kha dollar 70 Pu Biak Lian Thawng le Pi Bawi Zi hi hna innchungkhar hi credit vun pek tak ka duhmi hna cu Tliamkhawn thuh buar lei ah hin khuami nih hin kan i bochan taktak mi hna an si. Zeitik hmanh ah a pel bal lomi bochan tlak nusal ṭha pasal ṭha an si timi te zong kha vun chim ta ka duh i tuzan caan bantuk ah Australia GCF Cinkhua hrinsor vialte le USA GCF Cinkhua hrinsor vialte nih dawtnak kut nan rak samhmi vialte vun hmuh tikah hin lung a hmui tuk i Global Cinkhua Fellowship pi i kan mithmai nan si ti zong kha hi hmun tein lawmhnak bia vun langhter chap ka vun duh. Tampi ka lawm. Okay, kan i lawm tuk. Thawhtu vialte Bawipa nih nan kawlhawlnak cio ah thluachuah an pe hna seh ti zong kha Rungtlang au thawng kan thlacamnak si. Pu Ceu ma kha hla an request mi kha amah biakku nih a rem a timi vun sak ding si ko lai lo ma ma kha. Si a hla kha an ṭial lo i keimah zong hi tuzan he request ka duh tuk na tein a hla khawng sin kha ka thei lo i voikhat ka ngaih ah khin voi 30 tiang kai nolhmi hla um i a khawng sin kha ka thei bak lo i ti awk ṭha lo. Okay, a si ahcun minute 10 caan kan in pek lai i ruat caan kan ngei rih. Voi 30 tiang voi 30 tiang ngai i nolh lamang zong i khawng sin theih lo cu san na tlai pa lo reng reng. Siseh, a khawng sin kha a biatlangpi kha rak ruat ko na theih ko lai. Siseh, kha bantuk tete in hla lei request nak siseh a zei paoh kha a lam kip in kan vun cawlcangh tikah hin biachim holhrel zong a nuam i hlasatu zong hi minung kan si ve caah hlasak zong hi a nuam khun. Cu lawng si loin tuzaan a kan zohmi Zoom chung ummi siseh a rak kan zohmi ramchung ramleng zong nan lung aa hmuih cio lai ti kha zumhnak kan ngei i Pu Ceu kha kan hal lai kan ti biahalnak ah vun kal ta hmasa lai i Um, Cinkhua te kanmah USA Cinkhua president na si caah nanmah khua kong he pehtlai tein ka khat hnih te hal kan vun duhmi si. Uh, leh awk a ṭha ko lai tiah ka ruah. E, leh awk a ṭhat lo zong khan a poi lo. E, biadang pi khi si lem lo. E, Cinkhua president hi kum zat dan a ṭuan cang. Kan hnulei ah khan Pu Cung Lian Tling kha kum sarih kum riat hrawng bak retheih in a rak kan ṭuan piak ti khan a rak chimmi si. Nangmah na ṭuanmi hin tah kum dat na ṭuan cang pakhat. Cu na ṭuan chung ahcun nan khua activity nan cawlcanghnak ah siseh, atu bantukin tangka thaw le gur nan kholhnak ah siseh, zeitluk tiang dah naa lunghmuih, na lungtling maw? Chanbaunak um si ahcun ah cu zawn cun nan chanbau deuh ti zong i ti pah ko seh. Atu kan caan cu philik tlang vel in vel caan si lo i hmaitonh te bak he i chim caan si caah i cu na ṭuan chung ahcun zeidah nangmah Cinkhua hrinsor hna nih na lung an in tonnak bik, naa lunghmuihnak bik, cun naa lunghmuih lonak zong a um lai cu minung si ve bantukin cu zong cu na duh le na chim khawh. Ma cu pahnih te cu vun hal kan vun duhmi si kha Pu Ceu nangmah vun ka let law. Siseh ka lawm tuk Pu Hmung. A pakhatnak ah keimah USA Cinkhua Fellowship ah chairman ka ṭuannak hi thla hnih te lawng si rih, a term khatnak si. I 2022 ah khan fundraising tuah khi aa rak i thawk. Keimah ka tupa Salai Sang Hnin Lian nih khin amah kha ka timi cu fundraising tuah dingah rian an ka fial i ke el hna lai. Kei cu 2028 hrawngah mipi sinah ka chuak te lai tiah ka ti. A ka ti i a ka lehmi cu 2028 ahcun raltuknak hi a dih cang lai i man a ngei ti lo. Cucaah cun na ti khawh tawk khan cawlcang ve ko, rak i zuam ve ko ti kha a biacahmi si. Mah thawng te khan ka si khawh tawk te kha Kawlram kan miphun caah khan ka cawlcang ve i rianṭuan hram ka thok taktak cu 2022 in a si. Sihmanhsehlaw USA Cinkhua Fellowship i chairman ka vun ṭuannak cu naite July thla ah khan a si timi tein tawite mun leh ta ka vun duh. Kai lunghmuih bikmi cu vun zoh ko law tuzan caan ah hin a luancia naite zarh hnih ah khan dollar thong sarih Hakha peng CDF caah Cinkhua min in kan vun put. Mah hnu i phaisa vun thawh rih u Hakha peng CDF ca le Rungtlang au thawng caah vun thawh rih u vun ti ding he a har le har lo cu fundraising a tuahmi nih cun nan theih cio dih ko lai. Sinain tlang kan vun au ṭhan i a chawnh zong kan chawn hna lo. Mah ahcun dollar mah vialte a vun chuah khawhnak hi a si. Mah khakha keimah an ka dawt bia zong a si, khua an dawt i an tlaihchan bia zong si, Hakha peng an dawt ca zong a si timi kha a lang i mah kha kai lunghmuih bikmi cu a si. Ka rianṭuannak zong a neih ve rih caah khuami sinah zeihmanh pui nei ding ka nei lo. Cun hmailei ka ṭam chung zong hin pui nei ding a um lai ka zum lo. A ruang cu kan hnu te le kan hmai tein hruaitu ṭha nih an kan hruai i hnulei in an kan bawmh i cuti cun ka ṭam dih chung paoh cu ka ṭuan khawh ko lai i pui neinak um lo tein ka tluang ko lai ti zong kha ka vial ti kha kan vun leh khawhmi siseh law tampi ka lawm. Siseh, ṭha tuk ka ruahmi leng in bialehnak ṭha taktak si. Khuami zong nan i lunghmuih ve lai tiah zumhnak kan ngei. Bia le hla ti si zei bantuk lei i hrihruainak ah hi bantuk lawmhnak bia chim hrelh sual ti bantuk maw? A biapi tuk tikah tuzan caan ah na bialehnak a ṭha tuk kan i lawm. Nangmah aan dirkamhmi khua a dirkamhtu zong an i lungsak lai ti kha vun chim ka vun duh i caan ka lak sual lai caah um, atu kha Pu Run Uk nih cu hmun cu timi kha si lai ti si i cucu biak u na hla chungah na ngei cia maw soundtrack a si lai caah na ngeih si le caan kan vun in pek colh lai na ngeih lo si le na vun caan na la lai maw a vun tlamtling ko lai lo ma Pu Run Uk kha maw hla van ka request tu kha si. A hla request tu kha tunai kha sim. Pu Run Uk kha a dang si caah khan a dang in phaisa kha a vun pek ve hau men la a ruang cu a request tu. Hei dah ka ti ka van ruahnak ah khan kan president pa nih ka hla a ngeih i a theih lomi kha cu hmun cu ti kha a ngeih le si men la ti khan an van Okay okay A si ahcun kan president pa kha cu hmun cu timi kha na YouTube ah khan vun tu law a hmaan si cun nang nih na herh si le na request ve te lai te. Siseh request an ngei lo i si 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 biakku na vun kan bawmh i kan i lawm. I hla na vun sak hlan te ah atu an in request mi vun na vun sak hlan te ah tuzan i ka hin kan pu le kan pa le Cinkhua global maw cun USA maw cun ka hin Australia ma mana sinah zei bantuk bia hna hal ding maw silole lawmhnak bia hna chim ding thazaang peknak vun kan chim piak ta law chim lo ngai cun siloin mah dih hnu cun hla zong cun na vun kan peh piak te lai ti mi te kha siseh bia ku kan nang maw caan. Hello, siseh kai lawm. Ah, tu zing hi cu ka zawn hin ubik nih a ka ti cha khan Cinkhua ṭhut in ka ṭhu ve ko le. Ka chim la ka ti hlan ah khan vei rung tlak nih nan van ka lak le ka hei chim ti lo le. Zei si poah khan kai lawm tuk timi te kha van chim ṭhan ka duh le. Vei kan nih hi Hakha ah khuasa ve mi kan rak si tikah hin siang ka kainak college ka kainak zong hi Hakha si ve tikah hin vei Hakha hi rung operation a bik in atu lio labang Pathian nih lam kan hruai seh law Thantlang hna vun tei usi cu din hi cun rung operation van kalpi ding ha ngei zong kai ngeih ngai ngai cun Pathian nih lam kan hruai seh law rung operation hi cu kan van tei la le Hakha hna an kikir ve la le timi sai ku ka van zin cang ah hin cun ka tha hi tho kho tuk le ral kan zamnak hmun hin le vei kan ti khawh tawk tein rung operation caah hin zeihmanh tuah khawhmi kan nei ve lo le ngaihchiah chawva zong in khan ṭan kan la kho ve lo le asinatein tuzing caan ah a hleice tein ka zawn hin Cinkhua mi hna he ka van ṭhu le anmah nih ngaihchiah chawva tampi an van thawh le mah hihi kan keimah ka khua bantuk thawhmi bantuk kai telmi bantuk in khin ka feel ve a ruang cu anmah sin te ah khan caan ka hman ve caah khan a si le cun hla zong in ka van i tel ve le mah kha kha hmailei caan zong ah ah rung operation van ti ah khan cun ka min te kha i tel ve ko timi te kha vei thawngthanh pa ka van duh hna le rung operation hi kan van chim chan a biapi tukmi a si le hi tluk a biapi tukmi ah ngaihchiah chawva tampi he nan rak chuahmi cungah hin kan i lawm. Khuadang zong nih hin an van i cawn cio hna la dah tiah ruahchannak zong hi ka nei. Khuadang pengtang tlangdang zong nih nan hnu an van in zulh thluahmah hna la ti zong hi a fiangmi a si le hmai hmaisuang nan si le a bikin kan i lawm khun timi te zong kha ka zawn hin lawmhnak bia keimah nih ka van chim khawh tawk siseh law mah vial tu kha bia ka van chim khawh tawk si ko seh le hla van ka request tu cung zong ah khan hlei ce tem lawmhnak bia ka van chim duh kai lawm tuk timi kha ka van chim ṭhan duh le atu i ka van sak dingmi hla hi kei cu ka kir ṭhan lai kan lai ram ah timi hla te tu kha ka van sak piak hna la le Pu Kio Hmung nih a phuahmi hla kha a si lai. Kei cu ka kir ṭhan lai kan lai ram ah. Lairam sam thawng a thang na thei. ṭhan lai kan Lairam ah. Sunghno na nu Lairam harnak ruangah val zei zat maw ramdang thlan mual liam hna. Mori zung mual liam cia val ṭha run ruai hna. Zunra thla ding Lairam nan kir cang maw? Hung kir cang law lai fa dawtnak kan Lairam ah cawmtu ngei lo sung lo na nu a ṭap lengmang. Mitthli rialti bang a luang sung lo na nu te su. Kei cu ka kir ṭhan lai kan Lairam ah. Lairam tlang sang cin rung tlang dawh hna le Victoria tlang bawinu lem ro va le Run van le kan din tikhur te zong i an hnga ko e na kir lai maw kan Lairam ah. Hung kir cang law lai fa dawtnak kan Lairam ah cawmtu ngei lo sung lo na nu a ṭap lengmang. Mitthli rialti bang a luang sung lo na nu te su. Kei cu ka kir ṭhan lai kan Lairam ah. Kei cu ka kir ṭhan lai kan Lairam ah. Hello. So far so good bak si ko biaku. Rau deuh deuh. Tha chin chin. Caan nih liam i thlum chin chin timi bia le hla kan vun hluan hluahmah ko he. Siseh, na aw na za i tha. Bawipa nih ngandamnak in pe seh. E atu kha cu hmun cu timi hla sak dingah Pu Run Uk nih dollar 100 ka rak rawn te. Double check kan vun tuah ṭhan lai i pehtlaihnak a vun ṭhat ah khan cun Yangku nih sorry Biakku nih timhtuahnak na hla zalo chungah um lo sual ah rak kan ngaih piak cia te ti kha vun sawm kan duh i Pu Kep nangmah caan kan vun pek ta ve lai i ka hin Pu Cung siseh cun ka hin Sia Bik siseh zei bantuk dah biahal ding na vun ngaih hna pengtlang kong zong ah a si ko lai dothlennak kong zong a si kho men ko nangmah na lungthin chungah a um cang le te ka ruah tuzan kha caan tam deuh kan vun lak khanh sual i vun ka ngai thiam zong cang ha kan vun nawl kan vun duh siseh Pu Kep nangmah caan. Te ka lawm. Ah na la lo na la lo a tha tuk. E chim awk hnga hi cu ka vun chim pah dih e. Ah kei cu e ah biakku kha hmai phiah le phiah lo ka timi kha a hmai i phiah seh i ṭamh seh zanlei ah si chinchin selaw zeitluk in dah a ṭhat hnga ti khi ka ti duhmi si. Deihla nih hi tluk a ṭhua khomi hi cu tuak u law zeitluk in dah a ṭhat hnga timi khi chim duhmi si mu. Kan i lawm taktak. Mah Pu, Pu Kio Hmung hla he Malaysia kan um lio ah a phuahmi si zei ngaingai ah ahohmanh nih khin an rak rel tuk rua lo. Asinain kan ram dothlennak he pehtlai in Biakku nih a sak tik hin vawleicung hlaphuahmi ah a ṭha bik dara maw ti hi ka ruah bakmi si atu hi. A ṭha taktak kho, a ṭha taktak khi si. Pu Kio Hmung cung zong ah kan i lawm taktak. mah hla a kan phuahpiakmi hi a ṭhat ning hi a satu cercawi zong si a phuahtu thiam zong si e kan i lawm tuk timi kha vun chim ka duhmi si. Ah tuzan Cinkhua kan unau hei ti ko usih ah nan thinhung hlah eh nan cungah hin cun kan i lawm hringhran eh hi bantuk thazaang chuah hi cu a sunglawi taktak. Cun nan chuah zong haumi cu rungtlang tang te taktak an ni kho mi si. Kanmah tu hi a hlat deuh. E mah ca cun a biapi ngai. Nan khua pawng hrawng ah khan a tang chinchin i ummi zong an um hna an um rih hna i mah hna zong kha thazaang an chuah lai ti zong ka zumh. E tuzaan caan ah hin anmah he an khua lei kong ah pehtlai in biahal ka duh te um i hihi hiti i nan dir khawhnak hi nan khua nan i ṭhithruainak hi a ṭha bak ti hi ka hmuhmi si. I hruaitu nan ṭhat bia maw si maw? A minung ṭhat bia dah si timi te hi biahalnak ah mah te kha ka hin kan president nih ka vun hal ko lai i hmasa bik ah ka hin e kan president nih mah te kha vun ka leh dih in ka hin Sia Bik he tawi pacak te ka vun hal te lai. Pu Ceu vun let ko atu an vun hal mi cu. Eh, Pu Kep na bia kha ca ka vun kua pa i ko sorry si uh, zaangfah tein vun ka nolh piak ta law. Tha tha ko tha ko vai si. Hi tluk i uh, nan khua nih thazaang nan vun chuahmi hi hmuh tikah hin hruaitu nan fim bia, nan ṭhat bia, nan thiam ruang ah maw si maw, mipi hi dah hruai an nuamh tuk timi hi mah te hi na hmuh ning te kha le na ruah ning te kha ka vun chim duhmi te si ko. Siseh ka lawm. Uh, atu bantuk in GCF Cinkhua USA kan si ah siseh, Australia GCF Cinkhua an si ah siseh, lungrual tein kan um khawh biknak a ruang cu GCF kan chairman te, kan secretary te, cunglei i a kan hruaitu, a kan tlangtlatu hi an rak ṭhawn tuk ruang zongah a si tiah uh, zumhnak ka ngei i USA i ṭhithruainak kong he pehtlai in keimah lei in zeihmanh timhtuah khawhmi le tuah khawhmi, chimrel khawhmi ka ngei lo nain khuami zong nih khualaram an dawt ruangah hi bantuk tein thazaang an khunchuah khawhnak le ṭan an lak khawhnak hi a si. Cu hlan zong ah hin uh, vun pehchap ka duhmi cu Chin miphun caah a si ko caah Global Cinkhua Fellowship nih hin 10 million project lio zong ah siseh, mah zong khan dollar tingkhat le 50 leng, cun Vaurawng medical team ah khin dollar 15,000, hei ti bantuk CDF KKG Battalion 4 caah khin dollar 3000 ka palh sual seh le rak ngaithiam te hna seh law 3000 maw 2000 mah kha si cun Hakha peng CDF caah hin dollar 5000 hei ti bantuk tete le a pelpawi tete in hi kan dothlennak hin thazaang a rak chuah ve mi khua kan si. Mah khakha kan mak tuk ruang le kan ṭhawn tuk ruang le kan fim tuk ruangah si loin miphun le ram an dawt cio ruangah khan a si ko. Hruaitu thiamnak le hruaitu tlamtlinh ruangah a si hrimhrim lo ti zong kha vun nolh chih ka vun duh i atu zan caan i a hlei in Hakha peng CDF caah thazaang an rak chuah khunnak a ruang cu naite zarh i Hakha peng CDF committee hruaitu kan u le nih video clip te he meeting in Zoom ah hmuhsaknak piahnak te nan rak kan ngeihmi ruang te zong ah khan mah nih khan tam tuk rian a ṭuan khawh. Cucaah cun kan u le zong nan tha chia hlah seh. Khua kip ah meeting an ngeih nan ngei maw? Kan in rak telpi hna lai hih tiah khua kip te kha khi ti te khan hal khawh le innka kingh khawh nan i zuam paoh si cun kan u le nan rianṭuannak zong hi hlawhtling ko lai tiin sau pah nawn tin kan vun leh tampi ka lawm. Ah, a tling taktak a fiang taktak e ka lawm tuk timi kha vun chim ka duhmi si. Asicun Sia Bik khi sianginn na kaimi zong hi ṭha tein tlamtling tein degree sang taktak he na vun kan lakpiak i atu i kan ram hiti a buai hlan hin zei rian dah na kan ṭuanpiak? Pastor rian maw na kan ṭuanpiak maw asiloah zei rian dah na ṭuan timi te hi mah te kha a tawi tein vun hal ka duhmi si tampi ka lawm. Okay, ka lawm tuk. Mah khan na biahalnak vun leh hlan te ah khan tu i ka hin Pu Ceu Ling kong ka vun chim ta lai. Pu Ceu Ling hi atu i US President a ṭuannak cu a chim bantuk in thla hnih lawng si natein kanmah khua nih hin khua huap in fan kawl lei poah ah hin tuanpi in kan bochan pengmi si. Atu i 10 million project lio i kan khua a kan kut rit tu zong hi US lei paohpaoh amah amah hi si amah aw an hi kan ngai. I a kumkhua in ngakchia te sinatein khua nih kan bochan ngaingai cun phaisa khawn lei phun le fan kawl lei phun paohpaoh hi amah kut kan chiah ahcun kan hna ngam a tlamtling colh la ti kha khi, khi kan thinlung a dai. Cu bantuk minung cu si. I kan van ṭha ngaingai kan khua nih amah bantuk i kan ngeihmi hi kan hna a ngam. I Putin cung hi Australia lei nih hin cun tam deuh an, an theih lai i annih hi taksa in mi fel taktak si. Cun a tuah lo dingmi hi zeitik hmanh ah chim a chim bal lo. Practical a chiah lomi hi chim a duh bak lomi si. Practical ṭih ṭih chiah chiah bak in a ummi si tikah hin kan khua paoh nih hin kan zumh dih. Amah paisa kan pekmi cu a khi a vaivuan la lo timi hnangamnak zumhnak khi a cungah khin kan ngei dih. I anmah pahnih ruang hrim ah hin Australia ah siseh, US ah siseh, mah bantuk i khua min in thawhbur lei he ai pehtlai ah hin anmah an cawlcangh ruang hrim ah hin tutan ah a tlamtling ti hi tampi ka ruah. Tu hlan zong ah cun tu hnu zong ah a si lai ti hi ka ruah i kan bochan ngaingai hna. Keimah hi a min in cun Global Cinkhua dihlak i President one cu ka si. Asinain keimah ka u le hi rianṭuantu cu an si. Atu hi uchung te pawl anmah hi rianṭuantu cu an si. Kei hi cu a min tlaitu hi ka si. Hi anmah hi cungah hin ka lawm ngaingai. Tutan nih cawlcangh ning zeizong vialte zong hi anmah cawlcanghnak ki lawngte an si timi kha hika hin khi kan US kan president kong kha a a chimpiaktu dang kha an um hlei lo caah keimah nih a bia le lam phan lo zong a si ko nain ka hun tanh ta ve hrim. Amah kong ka hun chim ta hrim kha caan dang hun hal le hun chim ka kai tim rengreng i ka hun tanh mi si. Ka lawm tuk hringhran. Mah cun atu in vun ka hal mi pehtlai in kei hi dothlen hlan in khan zeizong te hi ka ṭuan dih. Keimah hi Laimi ah zeizong te ṭuan cem ka si rua tiah ka ruah. Ia ia company zong ah ka ṭuan pah. Delhi ah 2014 in khan atu tiang hi kum hra bak te ka tling i zelo marketing research tuahnak company ah ka ṭuan i kanmah Kawlram i ṭhanchonak rian one US dollar 1 million in a cunglei project paohpaoh khi data kan tlaih dih, kan lak dih. Ma cu rian cu 2014 in kan atu tiang hi ka ṭuan. A karlak ah sianginn zong ka kai. Cun Delhi ka um hnu rian ka ṭuan pah in khan MBA ka kai. MBA ka kai i 2017 in 20 tiang, 2020 in 23 tiang kha TH, THD kha doctor ka kai ṭhan. Ka zele sianginn ka kai pah, rian ka ṭuan pah, cun pastor zong cu ka ṭuan pah. Delhi LCC Khrihfabu ah khan pastor kha ka ṭuan, ka rak ṭuan pah ṭhiamṭhiam 2022 tiang kha. Le ka ti khan ka ṭuan lomi ka um lo zeizong te ka ka kem dih. Dothlennak zong zeizong ti ah khan kai tal i ka rian ṭuanmi zong hi a chim khi a har ngai i lamkip in takhan no lio ah tar deuh vok hlan te ah zeizong kip te ka ban i ka cawlcang ti kha a tlangpi in hun chim ka duhmi si. Ka lawm tuk. A tlamtling tuk. Kan i lawm taktak. rianṭuan timi hi zei rian kan ṭuan paoh hin caan pek hi a biapi ngaimi si. Mah vialte kha caan na pek khawh ruangah kha vialte kha rian kha na ṭuan khawhmi si. Sianginn zong ṭha tein na kai pah, rianṭuan pah in mah vialte kha caan na pek khawh. A biapi bik cu na fel ruangah kha vialte dirhmun na khan na kan dirpiak caah kan i lawm tuk timi kha khan ka bia ka donghter. E Fung kha nang sinah caan ka vun pek ṭhan ka lawm. Siseh, kan i lawm Pu Kep. Bia nan i halmi a ṭha. Lettu zong nan thiam. Kan duh ning in nan duh ning in a herh ning hmanh kan in let kho lo na nan vun kan leh tikah khan kan duhnak kha nan vun khen ṭhan lengmang i kanmah zong khan vun i lang hmuih ngai. Mipi zong nan rak mung hmuih le tiah ruahnak kan ngei. E tuzan hi question um lo i hla request do le zalo an si a ṭha taktak kan i lawm. I kan chim duhmi nan i piang dih cang tinak si mipi nih hin zeihmanh question na kan tuah lo e. E biakku vun sawm hlan te ah khan tunai i Pu Run Uk nih request tuahmi kha kan vun zoh i tlamtling ani hi fel bak ve mi si Pu Run Uk he kanmah EC upa zong tuan mi si i a fel bak mi si i hla request vun kan tuah mi cung zong kan i lawm ti kha vun chim kan vun duh. Cu lawng si lo i tuzan ah a bikin ka i sia bik nih vun chimmi te kha highlight pek ka vun duhmi te cu kan president kong a vun chimmi ka si. Dothlennak a si ah a zei paoh si ah pakhat le pakhat rianṭuan ṭi hawikom i zumhnak um lo ahcun khakha a uak ti lo. Hmai kal kho ti lo. I zumh kha hau. I cu ve bantukin dothlennak kan tuah tik zongah chawva lei zong in siseh, cun a bik in raldohnak kong ah siseh, a zei lei paoh kha a huap dih in vun chim si ahcun pakhat le pakhat kan i zumh kha hau. Lunghrinnak um ahcun a kal ti lo, khakha a dih cang. Mah hram khan buai hram aa thok colh. I a bik in vun chim chap ka vun duhmi cu biaknak lei ah cun um rih seh. Tuten dothlennak ah cun a nak le a rang he thuh khawh si lai lo. A rauh hlan ah a lang dih lai. Chawva kong he a fel lomi a nak a rang a lang lai. Miphun dawtnak kong he pehtlai in a nak a rang kan lang lai, kan thup kho lai lo. Dothlennak ah ṭawlhlan i thuh khawh si lo, a lang colh. Cucu a si lo nan ti zongah a si te lai a rauh hlan ah. I cucu zei ruang dah ka chim khawh cu keimah nih ka tonmi bak a si caah khan tuzan ah case ka si lo caah ka hrilhfiah ti lai lo. Cucaah cun pakhat dak ah pakhat le pakhat kan i zum hau. I tuzan i mipi a thawhmi nan zate siseh a rak thawh cangmi siseh dollar cu thinghnah bantukin ṭawhmi si lo i kan thlen hripi puak in kan lu fak dihlak in mitkuh vuai loin rian kan ṭuanmi chungin a rak chuakmi chawva si caah a biapi tukmi si. Cucaah a liam ciami caan chawva kengmi felfai lomi tampi kan in theih ko hna. Kanmah zong kan fel le fel lo cu kaan chim hau lo. Kan tuahsernak nih a rauh hlan ah a lang te ko lai. A ho pa dah fel, ho pa dah fel lo timi cu thuh khawh si lo. Anak le rang a lang dengmang cang. Miphun kong ah siseh, chawva kong ah siseh timi te kha vun chim vun duhmi si kan i lawm. I ka bia sau deuh lai caah biakku kha RID cang lai ti ka vun ruah i cu hmun cu ti ma si cu ka vun thei hoi ti lo ka thluak tlau tuk hoi cang e. E Pu Ceu zong kha a rak i hrawm men lai tu kha amah nih a duhmi si kho men a si tu si a khan cun amah nih a rem ti ahcun dollar 50 sawng zong a rak chap te men ko lai ti zumhnak kan ngei i biakku tu kha kan vun sawm colh kha siseh. Hello, kai lawm. Hla request tu cungah khan lunglawmhnak tampi ka nei. Ka vun sa colh ko la caan vun um pah ti lo cah khan. Zanlei ni a phen lo mi ram nuam Zan khuamui zong um ti lonak ram nuam Lungrethei. Cu hmun cu kei ca van a rak si. Khamhtu Jesuh a hmai kan hmuh te ti cun a rak si. Kai lawm. Wow, wow, wow. Bak si ko tu he cu. Se tu he. Khua dei hau lai kan nih lai. Biakku te tu kha zan lei sang tiang zingka thai thaw le zan ria phone hau tak ven lai tu hi. Zei paoh si selaw biakku na ba tu ko lai na tein hral hla request pakhat um hoi. I ma kha kha caan kan vun in pek lai minute 5 hrawng in mah cu na rak tuah dih hnu tu khan na vun kan pe piak kho lai ko lai lo maw ka hin lu zeizat dah pek a hau rih lai timi hla kha an rak tuah ṭhan i Pu Cung nih khan vun chim tuah seh ahodah si cu hla request tu kha. Si, Pu That Mang si Cinkhua Australia. Okay. Siseh kan i lawm. I parku eh biaku caan vun la ko nang mani na vun si te si le ka men cang te khan vun ti law. Um kan i lawm. I biatlang komh lei bantuk ah kan vun kal pah lai i nan ba cio lai. I Sia Bik kha kan vun sawm lai. Ani hi tuzan ah a bik in special case bantukin Cinkhua hrinsor in a rami si caah Sia Bik kha tuzan i biatlang komhnak ah nangmah kha caan ka vun in pek hmasa lai i nangmah nih tuzan ah tlang vun kan komh piak law tlang komh na ti khan cun na vun tlaih khawh colh ko lai i na vun chim dih khan a donghnak thlacam ding zong kha na lung ah rak um cia ti selaw donghnak ah thlacam ding zong kha kan rak sawm te lai timi zong kha kan vun chim cia siseh Sia Bik. Ah siseh tuzan hi kan lawm taktak i kan ṭhut zong a nuam kan bureau zong a nuam nanmah Rungtlang lei a kan tawlreltu zong biaruahpi nan nuam mi mi don son zia nan thiam nan kan lawmhter nan kan nuamhter kan hla zong tuzan hi a ṭha zeizong te hi tuzan hi a ṭha dih i kanmah Cinkhua thluachuah a si kanmah Cinkhua thluachuah a si i kan i lunghmuih ngaingai i atu hi kan host te nih hin ngolter hi an kan siang pah ti rua lo peh peng ko hna seh an kan ti rua ka ti pah i Pathian nih tuzan hi khuaruahhar in thluachuahnak an kan pek mi hi vialte hi a pakhatnak ah kanmah khua lei US Australia ka dangdang hmun dangdang ummi le khua dihlak huap i nan thlacamnak miphun nan dawtnak le nan dirkamhnak theipar si. Cun a pahnihnak ah ika hin tuzan i a rak kan host tu Rungtlang Au Thawng nanmah nih miphun nan dawtnak le nan teimaknak phichuak theipar si. Kan hlasa kan zeizong te tuzan hi Pathian thluachuah kan dong tiah kan ruah i kan i lawm tuk hringhran i Cinkhua nih hi dothlennak i khi kene step pakhat kan hun kar mi te kha si i chim tlak kha cu si lo. Sihmanhsehlaw hi bantuk kar khat step pakhat te te i hun fonh cio ah khan khi teinak tlang chuahnak kha a ummi a si caah tuzan i khua huap in khua min in kan tuahmi te hi miphun dothlennak caah miphun luatnak caah ṭhahnem santlaihnak zong a ngei ko lai ti hi zumhnak kan nei i khi nehnang ṭhahnemnak zong ngei hram seh ti hi kan thlacamnak zong si. Petu le thazaang chuahtu zaanghlei cawitu khuami dihlak cung le hika hin tuzan ah kan tawlreltu Rungtlang nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei tiin ka bia ka donghter. Ka lawm tuk. Siseh, ṭha tuk. Kan i lawm. E Biakku, na ready maw? Na vun ready ahcun nangmah caan ka vun pek ko lai. Vei mah hla kha ka sak lo nak kha a hlan tuk cang le song check le a hla bia ti pawl zong kha Ka van nei pa lo na tein khan a poi lo le ka van sak ve chih ko la le kai palh sual sia khan cun nan ka ruah thiam nak lai kha kan nawl hmasa duh ko hna. A ruang cu timh caan kha van um ve lo ca khan ti le zei si poah nan ka ruah thiam nak lai kha kan sawm hna le nan ka request ve ca khan kai lawm tuk timi tu kha ka van chim la le ka van sa colh ko la te. Siseh, vun vun vun. Hello, kai lawm. Chun nitlak le zan khuadei in kan mitthli kha cer ti put bang kan miphun ca kan ṭah nak aw hi kan let cang ko maw Bawi Jesuh. Kan ram dam an duh tuk ruangah ti le rawl duh lo bang na sinak nunnak petu zong an tam cang. Martare biakṭheng ah an pek cang cu Luseiza he na heri Bawipa. Na kan zoh sawh ko rih lai maw? Na kan zaangfah kho cang lai lo maw? Kan ram dang kan duh tuk cang ee. Tha le zaang nih tlin lo bu le kum le khua nih tlin lo bu in nutar patar ngakchuan semmawng hna rawlṭam tuar in na sin an ṭap. Ramdamnak ca nun petu hna an nupi le fa dawt cheukhat cu chiar arfa bang an rotak hna. Marta nun biakṭheng ah an pek cang cu lu zeizat hen a heri Bawipa. Na kan zang sawh ko rih lai maw? Na kan zaangfah kho cang lai lo maw? Kan ramdang kan duh tuk cang ee. Elijah thlacamnak lettu Elisa aunak zong theitu ai thleng bal lo kan pa thiam na si hi tukin kan in aunak hi Pathian dang biatu hna hmaiah mualpho in kan chia hrim hrim hlah mu thlarau mei al surter cang Martha rin nun biakṭheng ah an pek cang cu lu zeizat hen a heri Bawipa. Na kan zong sawh ko rih lai maw? Na kan zaangfah kho cang lai lo maw? Kan ramdang kan duh tuk cang ee. tluk sual ngaihchih in na sin thinlung ṭhum in kan ṭah nak aw hi kan let cang ko ka bawi lung le Martar in biakṭheng ah an pek cang cu lu zeizah hen a heu i Bawipa na kan zoh sawh ko rih lai maw na kan zaangfah kho cang lai lo maw kan ramdang kan duh tuk cang Martar in biakṭheng ah an pek cang cu lu zeizah hen a heu i Bawipa na kan zong sawh ko rih lai maw na kan zaangfah kho cang lai lo maw kan ramdang kan duh tuk cang e kan ramdang kan duh tuk cang e. Kai lawm. Ṭha kho tuk, ṭha kho tuk kan i lawm. I hla request tu siseh, a tha su siseh, nan zate cung kan i lawm i biakku zong a bat cang lai ca khan nan duh zong a duh lo zong ah hla request kha kan phih chung tuzan ca te siseh capo biatak ah te i zei paoh siseh law ni zong zingka tein breakfast hmanh ṭha ṭhin ei lai lo dah kan i lawm tuk. I tlangkawmnak lei kha kan vun kal i tu kha sia bik a vun i lim i sia bik na cungah kan i lawm. Tu cu pucung kha kan vun kal lai. Pucung nih khan ka han puceu kha kan rak sawm te lai i pucung kha tuzan ah update ding hna zong na ngei lai tiah kan na beisei hoi tu he na ṭhut dan kan zoh ah hin a ngei ding dawh dang te na lo ko. Update hna um le update na vun kan tuah piak lai. Cu hnu ah nangmah nih tuzan i kan tlang aunak kong mipi sin a bia kan chimnak kha pehtlai in tlang vun komh pah ding khan nangmah kan vun sawm kha pucung kha nangmah. Kha siseh kai lawm. Cun biakku zong kan i lawm taktak si. E kan nih Cinkhua kan ṭhut zan ah hi sunglawi tak tak in ti lai caan na kan hman na kan sunlawi kanmah zong na kan sunlawi ter. Cun ya Cinkhua he na vun um ah hin nangmah zong na sunglawi deuh rua ka ti ai tu he request zong tampi na vun ngah e Cinkhua Cinkhua tu cu vun thlen taktak na hau cang ko lai se kan i lawm tuk. Atu kha update pakhat ngai kanmah Cinkhua Australia ummi ṭhiamṭhiam Pu Khrih Thawng zakhat a vun thawh ṭhan kan i lawm tuk kan zate pai vun bengh piak ṭhan hna na si. Ka si le a donghnak ah a tawi tein lunglawmhnak bia vun chim pah khan vun tanh ka duhmi cu atu kan Halkha khi kan zoh tikah kanmah kan khuapi a si. Kanmah kan inn a si, kanmah kan lo a si. Asinatein kan inn chungah ṭha tein kan it kho lo. Kan lam ah khin kanmah kan lam a si. Ṭha tein kan duh ning in kan kal kho lo. Motorcycle hna pahnih i phelh hlah u tiah an hei ti. Cu kanmah kan lam a si ko mi ahcun duh paoh in an kan tuah. I Khikhi khi vialte khi kanmah le kan ram, kan khua, kan hmunhma, kan inn ah zalong loin an kan tuah, an duhning paoh in an kan tlaihkhip. Khi vialte khi a dongh hnanak ding caah cun khi rungtlangpi khi chim a haumi cu si. Cu khi rungtlangpi chimnak ding ahcun tui kan chim lengmang mi kan zate kan thazaang fonh dih a hau. I cucaah cun nang zong na bau awk a ṭha lo, kei zong ka bau awk a ṭha lo. Cun khi rungtlang chimnak ding caah khin thazaang tam taktak a hau i thazaang tam taktak i kan chuah lo a si ah khan cun i milu an ti lai tampi nunnak tampi a liam te lai thisen tampi a chuak te lai. Cun kan inn kan lo ia kan ven khawh ning a tlawm te lai. Cucaah cun nang ka kha vialte kha nang na rian a si ve e, kei zong ka rian a si ve. I thisen tlawmbik a chuah hnganak ding ca milu tlawmbik kan pek khawh nak ding ca kan inn kan lo a rawkmi ya kan ven khawh bik hnganak ding caah cun atu ah hin kan pek a hau. I cu ahcun kan thazaang dihlak kan chuah a hau. Nang zong na bau awk a ṭha lo, kei zong ka bau awk a ṭha lo. Bau lo tein i tel khawh i zuam hna usih law ka bau lo ti lawng si loin atu tan ah hin ka thazaang dihlak ka chuah ti kha um, si cio hna usih. Kan thazaang dihlak chuah hna usih. Khi kan thazaang dihlak kan chuah lo a si ah khan cun ya khi uh, khi yantu khi ma khi Kawl ralkap khi uh, an ti lai an thazaang a der ngai cang nain a ṭhin te awk an si lo a ṭhin ci awk zong an si lo a biapi mi cu ya a ṭhin zong kan ci lo a hau a ṭhin zong kan te lo a hau i cu ahcun zeitin in dah uh, ti kan tei khawh bik lai ti kha kan thazaang dihlak kha kan fonh i kan thazaang ummi dihlak kha kan chuah i i nohsung ṭaihpuai hi an ti lai a le thu in boxing i holh i chim ahcun vun thong i knock out bak in tai i lak ding ah hin i tim hna usih timi kha a donghnak ka vun sawm ka duh kai lawm. Siseh, sawmnak na kan tuahpiakmi, lawmhnak na kan chimpiakmi a ṭha tuk. Ni lawm ve. I ka hin president kan vun sawm hlan te ah khan biakku kha pakhat te biahal ding um i tuan do i hla na sakmi kha Mirang hla amah biakku bak nih a lehmi si an ti. Cucu a hmaan ma hmaan lo dah, a dik ma dik lo dah timi te kha na van kan let kho ta lai ma? Oh, si uh, Mirang hla kha uh, si original kha Mirang hla si le ma kha khan Mizo nih khan an leh le Mizo le Mirang hla pahnih zo chin khan kanmah Hakha Lai holh in khan keimah nih ka van leh chom ve mi si. Ah, tha tuk tha tuk. Kan i lawm. Hi bantuk Bible ca kan lehpiaktu siseh, pakhatnak bik ah kan Pu Van Bik te. Amah zong ka tlangpi si ko lo ma cu. Kan Pu Van Bik, dang tete hlaphuah thiam tete an tam mi, nang mo zong ngakchia te na si, mino te na si. Na aw ṭhat lawng si lo zong in hla leh khawhnak zong Bawipa nih pahrang an pek i Bawipa nih in hmang chin ko seh ti zong kha lawmhnak bia vun chim kan vun duh. Pu Kep kha nangmah caan kan vun pek lai i biachim ding na ngei ti lai maw nang kha? Se caan zong khuan hung pah cang i capo biatak kha ka vun chim te le ka ti natein a caan kha vun um ti lo i phung ka hin biakku zong a rawl ṭam tuk cang lai. E, a rawl ṭam tuk cang lai i caan ṭha tu um te ko seh. Zei kong dah si ti cun a tlangpi in Tlangtar kha i chim cia lo Sunday zan ah. Ah, okay. Ralkap quota an rak kan sui hniknak kong khi si hnik lawng si maw suai si lo i kan tlik i tuar lak i thakhat kan rolnak kong makha kha kan chim hnik mi hna si. Okay. Sunday zan ah Sunday zan ah. Mm. Seh e tu zan caan ah a vun kan ṭhutpi mi kan unau biakku nan cungah kan i lawm tuk cun tu tiang te kanmah bantuk tein a rak kan zohmi a rak kan ṭhutpitu a rak kan zohmi nan cung zongah kan i lawm tuk timi te kha a donghnak bik ah vun chim ka duhmi si. E zerhpi zan tu ah damte kan um si cun kan vun i tong ṭhan te hna lai ti kha chim ka duhmi si tampi ka lawm. Siseh, Pu Kep kan i lawm tuk. Tu cu donghnak bik ah ka hin USA Cinkhua President kan rak sawm lai i lawmhnak bia zong tampi chim ding na ngei lai tiah kan zumh. Zei ruang ah ti si cun atu lio in na tlaihmi na title hi nan khua a hmete ti si lo i title hi a biapi takmi si i tampi huapi na tlaihmi si caah khan tuzaan i kan cawl kan canghnak kong ah siseh cun khuanu khuapa hna sinah siseh ramchung ramleng Cinkhua hrinsor sinah siseh cun kan hlasa siseh dangdang tete nangmah na lung ummi chimnak caan le cun update hna zong karlak a um sual ah chimnak caan kha kan vun in pek lai i i hnawh tuk hau lo. Kan vun lim deng ko i te nangmah kha donghnak bik ni si cang ko caah khan tlamtling tein chim kho ding khan kan vun in sawm. Siseh, Pumung ka lawm. Aa donghnak bik biachimnak zong ka hmuh ṭhan caah tampi ka lawm ti kha vun nolh ta ka vun duh. A pakhatnak ah tuzan caan i Hakha peng CDF Bontual cungah biachimnak nawl kan petu Hakha peng ṭhihruaitu kan u le nan zapi te sinah lawmhbia kan chim duh. Kan chim kan rel sualmi, kan palhmi, kan tlamtlin lonak vialte kha rak kan ngaithiam hram u ti zong kha pakhatnak tiah vun chim ka duh. Cun a pahnihnak ah tuzan caan ah GCF Cinkhua min in kan chairman le kan secretary nih caan pek tein hi hmun te ah bia ṭhaṭha na kan hrawmhmi cungah kan lung aa lawm tuk ti zong kha vun chim ka vun duh. A pathumnak ah vawleicung hmun zakip i ummi GCF Cinkhua hrinsor tufa vialte tuzan caan ah nan ngeihchiah suingun chawva in Cinkhua nan rak dirkamh i Hakha peng nan rak dirkamh i suingun chawva in tampi nan rak pekmi cungah kan lung aa lawm tuk. Tuzan caan ah update hrelh sualmi le palh sualmi a um sual si cun keimah tlamtlin lo chambautu si ko sehlaw hi hmun te hin kan hrelh sualmi kan chim hrelh sualmi um si cun ngaihthiam zong hal kan duh hna. A donghnak lei ah chim tawi tein vun cah tak bantukin ka duhmi cu atu lio kan dothlennak ah hin ṭuanvo kan ngei cio. Cu kan ṭuanvo cu dinfelnak he tlinh hna usih timi tein dalli tein vun chim ta ka vun duh. A pakhatnak ah kan ṭuanvo cu zeidah si kan ti si si cun Hakha peng le mipi vialte kha nan si. Atu lio ah hin ral nih an kan tuk, an kan khangh, an kan thah, an kan nawn lio ah hin Hakha peng le mipi vialte i nan rian cu hi ral hin zeitin in dah kan him khawh lai, hi ral hin zeitin in dah kan luat khawh lai ti kha nannih nan rian i a ngan bikmi cu a si. A pahnihnak ah CDF kan ralkap, kan pasalṭha, kan nusalṭha hna kha nan si. Nannih nan, nan rian cu ral nih an kan tuk cuahmah lio ah hin kha kan ral kha zeitin in dah kan lehrulh khawh hna lai i zeitin in dah kan kham khawh hna lai ti kha nan rian kha a si i nihin ni ah hin cu nan rian cu nan tlinh, nan tlinh i dinfelnak in nan tlinh i nunnak zeizah nih dah nan pek cang. Cucu Chinmi vialte nih theih dihmi a si. Nunnak a pe cangmi vialte kan ralkap hna thisen a luangmi kan pasal ṭha hna vialte hi hmun tein upatnak sang bik kan in pek hna ti zong kha vun chim ta ka vun duh. Cun a pathumnak ah kan ṭuanvo cu zeidah a si kan ti rih a si si cun ramleng Hakha peng le ramchung i ummi ramleng vialte ramleng i ummi vialte mipi hna nang le kei kan rian cu Phaisa thawh kha nang le kei kan rian cu a si. Ral kan tuk tikah hin phaisa a hau i zen le kawn le meithal cawk an hau i cu cawknak ding caah cun phaisa thawh kha a hau. Cun a palinak ah rian ngeitu cu Hakha Peng CDF i hruaitu vialte, phaisa lei in tawlreltu vialte, Nihin ni ah hin nan biapi tuk. Nannih nan rian cu mipi nih phaisa kan hun thawhmi kha amah le a phanhnak ding te ah le amah le a hmunhma zawn te ah kuat le chanh kha nannih nan rian cu a si. Kha vialte kha tlangkawn in chim ka duhmi cu Hakha mipi kan si ah siseh, Hakha peng CDF kan naule vialte kan si ah siseh, ramleng ummi Hakha peng mipi vialte hna le Nihin ni ah Hakha peng CDF hruaitu, Rungtlang Authawng hruaitu vialte kan u le ṭuanvo ngeitu vialte nih kanmah le kan rian cio te kha dinfelnak he kan tlinh ruangah nihin ni ah hin ṭhawng taktak le hmaihngal taktak in hmai kan kal khawh cuahmah nak hi a si. Cucaah cun atu lio caan ah hin ahohmanh hnu ah i tawn hna hlah usih. Kan ral hi kan tei hlan lo hmunkhat te ah kalṭi hna usih. Hakha peng le ram chungah hin a rak chuak rih lomi khua hna kan um sual maw? Nihin ni ah hin i thuh awk kan ṭha lo hih. Hi ral hi kan sungh sual a si si ahcun Ralkap lawng si loin Pyusawṭhi le dalan vialte zong nih an sal ah kan chiah lai hi. Kan Hakha khualipi luatnak ding caah Hakha peng le ramchung mi ummi vialte pumpak pakhat cio hi ṭuanvo kan ngei dih. Cucaah cun na liang cungah khinhmi hi rian hi na thup tak lai maw? Siloah mizapi hi dah na ṭan lai na bawmh lai? Cucaah cun dinfelnak te he kanmah le rian cio te kha tlinh khawh i zuam hna usih law a rauh lan ah rungtlang in teinak darkhiang cu kan tum zau ko lai timi te vun chim bu in ka bia ka donghter tampi ka lawm. A ṭha. Tuzan cu kanmah Rungtlang au thawng zong kan hnulei hrawng kha cu special case zong kan vun ngei kho ti lo i aa zaw khi kan lo pah i zan cu kan zawtnak vialte zong Bawipa thawng in Cinkhua hrinsor hna an vun hman hna i kanmah Rungtlang au thawng zong kan hlunghlai ngai. Cu chapchap ahcun biakku nih a vun kan ṭamh chinchin i kan ceu dih. A hnulei a tarmi rungtlang khi zoh law kan tarmi aa khoh kan te amah ta khi a ceu deuhmi lo cu. I kan i lawm taktak biakku zong na rawl a ṭam ngai ko lai nan kan caan a vun dih ko lai ca khan a dongh tiang na vun kan ṭhutpi kan i lawm. I ziah ti si ahcun taksa i nungmi nan si breakfast na ei lo na cun pawfah hna a cang khomi nan si cah cun kan i lawm. Hmailei zongah nangmah na caan te zoh law zeihmanh hmai khah lo nak um lo. Cucu kan chim duhmi cu pumpak in form i chawnh khawh a har ca khan kan vun chim duhmi kha si. Kan i lawm. Kan donghnak ah kan ti cang bantukin siapa kha thlacam ding khan rak i ready cia law keimah nih tlawmpal te vun kharnak ah hitihin vun chim ka vun duh ve. E kan chim vuihra kan tlawn hranhring kan ti lengmang mi kha tuzan ah chim ṭhan kan duh. Rungtlang Au Thawng nih aa timhmi cu CDF Hakha kan ralkap hna, kan mipi hna zei bantuk lei in dah chawva a hleihluak in kan kawlpiak khawh hna lai. Cu lawng hlah, zei bantuk moral lei in dah thazaang kan pek khawh hna lai. A herh caan paoh ah mipi sinah zeitindah remind kan tuah hna lai. Cun dothlennak kan tuah peng rih ko hih, ral kan do rih ko hih timi kan meicam te a mih lo nakhnga ding caah kan au lengmang mi a si ti kha kan rak chim. Tuzan zongah kan vun chim ṭhan. Cu ve bantuk in tlang aunak timi cu kanmah lawng kha au a ngah lo i zei bantuk phu an si poah ah, zei bantuk i hruainak a si poah ah mipi tel lo khan a kal kho lo timi kha a fiangmi si. Cucaah mipi nan i tel ruangah, mipi nih nan dirkamh ruangah, mipi nih na kan zoh ruang le tha na kan pek ruangah tuzan tiang zong Rungtlang au thawng ram le miphun a bikin CDF Hakha caah tlang kan au khawhnak a si. A liam ciami caan in siseh, tuzan caan tiang tha petu special case in siseh, pengtlang in siseh, sang in siseh, tha a chuahtu nan cungah kan i lawm. Cu lawng si lo, Rungtlang au thawng team 20 hawi nan zate cungah kan i lawm. Pumpak nan caan nan pek ruangah si ti zong kha vun chim kan duh. Cu lawng si loin um, biachim lawng in a kal khawh lo caah aw le zai in a liam cia a kan telpitu kan fanu kan fapa le nan cungah siseh, cun a bik in tuzan ah ka hin Piakku nih na rak kan telpi mi cungah hin nan zate cungah kan i lawm. Ni nan aw le nan zai Bawipa nih talent an pekmi hna cu ram le miphun caah maw, Khrihfabu caah maw, hawile caah maw an pekmi hna si caah amah le zawn te ah nan hman khawhmi cung zong ah hin kan i lawm i upatnak zong kan in pek hna ti kha vun chim kan duh. Cu lawng si loin kum 2021 dothlennak aa thawk ka in tuni tiang nunnak pakhat te lawng a ngei komi kan fale nunnak a pe cia cangmi le mit le kut le ke pum taksa a pe cia cangmi hna nan cungah kan i lawm. Hika hmun in upatnak kan in pek hna. Cu lawng si loin hi dothlennak ah fanu fapa sunglawi a ngeimi hna nu le pa nan fale ram le miphun caah nan pekchan khawhmi hi ram nan dawtnak a si. Nan fanu nan fapa ram caah nan pekchan khawhmi cungah ka zong hin upatnak kan in pek hna, lawmhnak bia zong kan chim ṭhan timi kha tuzan ah lawmhnak kan vun chim khawhmi si selaw. Donghnak bik ah hitihin vun sawm kan in duh ṭhan hna. CDF Hakha North America nih a dirhmi Rungtlang Au Thawng cu Friday, Sunday zarhkhat ah zan hnih kan au peng. Tuzan Friday zong ah tlamtling tein Bawipa thawng le mipi hna thawng in kan lim. Cu lawng si loin atu a ra lai dingmi thaizing kip tu zarhpi zan zong ah kan au ṭhan lai. Cinkhua cu an rian an lim cang. A tang rihmi sang le veng, peng le tlang kan tang rih hna. I cawn hna usih, zohchunh awk tlak an si. Anmah bantuk hin i zuam ve hna usih. Khi zarhpi zan zongah mipi tel loin kan au kho lai lo caah tuzan a kan zoh ciami nan si ah, a kan zoh liomi nan si ah, a kan zoh te ṭhan lai dingmi nan si ah, rak kan dirkamh ko u. Ram le miphun nan dawt a si ti kha vun chim kan duh. Cun ka hin USA Cinkhua President nih rak chim cang bantuk khan update kan rak tuahmi tete khan kan in hrelh sualmi hna nan um zongah ca rak ṭial u law kan page ah khan kan rak thlah ṭhan lengmang ko. Hrelhmi hi cu nan rak um pah lengmang. Kan in hrelh sualmi hna nan tampi rak kan ngaithiam u. Kan page tu ah khan update tuah pah in thlah ṭhan khawh kan i zuam te lai. A kan zohtu vialte nan cungah siseh tuzan ka hin Zoom ah a kan telpitu Cinkhua aiawh in ṭhutmi nan zate cung kan i lawm timi kha donghnak bik kan chim khawhmi siseh thlacam dingin ka hin Reverend Dr. Hram Bik Lian kan vun sawm. Asiahcun thla thlacam hna usih. Hallelujah sunparnak he khatmi Pathian na sinah kan i lawm tuk. Atu zing tuzan caan zongah miphun le ram luatnak kan hmuh khawh nakhnga tiin Rungtlang au thawng ah aunak caan le miphun dirkamhnak caan kan i khua te zong na kan pek ve caah kan i lawm tuk na min thang si ko seh. Bawipa hika ah hin zaanghlei cawi in mipi nih an hun thawhmi suingun chawva te hi kan ram, kan pengtlang le kan Chin State a luat khawh nakhnga ding caah sullam ngei, man ngei ah nang nih thlua run chuah hram ko tiah na sinah zaangfah hal in thla kan cam. Tuzan kan program a dongh tiang na kan hruai caah kan lawm. Khamhtu Jesuh min thla ka cam ka biakmi Pathian. Amen. Lawm tuk kha nan zate Bawipa nih chuah an pe hna seh. Amen. Amen.